Ассаламу Ӏалайкум. ХӀара «Диалогаш» цӀе йолу передача тховса вайца къамелехь Рамзан Ахматович Кадыров ву. Рамзан Ахматович, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Рамзан Ахматович, тахана вайна ма-хаъара тӀекхочуш вай хьалхара президент, вай къоман баьчча Ахьмад-Хьаьжа вина 60 шо ду тӀекхочуш. Оцу денна доьзна тахана и Россин дуккха меттигашкахь дӀахьош яккхий мероприятеш ю. ГӀалгӀай махкахь селхана урам хьабиллира, Алтайский край, кхечанхьа. Цо тахана а дуй, нохчийн къоман гӀуллакх ду-кх цо, цуьнан цӀаро деш дерг. Неврера тахана хьавогӀуш вара со машенахь. Оцу чохь цо елла йолу интервью Грозный вай радио чохь, цуьнга ладоьгӀуш Ӏийра со. Цуьнга хоьтту иштта: «Рамзан, сагатдой ахь?» Рамзан кхераме а ма ду, иштта а ма ду, цунна сагатдой ахь бохуш, цуьнга хоьттуш, цо элира, ша Рамзанна кӀантана санна-м са ца гатдора ша цунна. Шен гӀоьнча санна цунна чӀогӀа са а гатдо ша, хӀунда аьлча Рамзан нохчийн къоманна деш дерг доккха хӀума ду, оцуьнан мах хадийна вер вац аьлла. ХӀинца тахана Ахьмад-Хьаьжас айхьа дечу гӀуллакхана тахана хӀун мах хадор бара аьлла хета хьуна? Вай первый президент дийна волчу хенахь, цуьнан хӀун Ӏедал дара хьуна аьлча, ас мел чӀогӀа догӀу хьуна дика хӀума дичи, ас мел чӀогӀа къахьегчи догӀу хьуна, цуьнан ахьа дика дина, тӀаккха хӀара иштта дика нисделла цкъа а олуш Ӏедал дац ас догӀу хьуна. Ну, ахьа динехь, хьо некъа ваьллехь, ахьа дан дезаш ду-кх хӀара. Ахьа дан дезаш хилар догӀу хьуна. Иза тӀехь догӀу хьуна иза шеко яц, хьо некъа тӀехь догӀу хьуна, хьо хӀара некъ хьалаьцна, хӀара некъ догӀу хьуна, ахьа дӀахьош балахь, хьо тӀом беш хилчи, хьо дика болх беш хилчи, цо иза тӀехь догӀу хьуна, хастош дош олуш Ӏедал дацара сан догӀу хьуна. Именно в отношении сайна боху ас, а тахана догӀу хьуна, и хилча санна, и волуш санна, вай къахьоьгуш ду махкахь, цуьнан цӀарций, цо бох битина бух, цо заложить дина фундамент эр ду-кх цунна, цуьнций догӀу хьуна къахьоьгуш ду, и ца хиллехь, далур доцуш долу хӀумаш ду, тӀаккха цуьнан гергарлонашций, цо догӀу хьуна вай битина некъаций догӀу хьуна, тӀаккха халкъо и некъ тӀелаьцна бу, тӀаккха хьалха ца кхетташ, тахана сов дукха кхеташ бу. Цундела догӀу хьуна вай цо мах нийса хадор бара аьлла хета суна, хӀунда аьлча уггар цуьнан коьртаниг лаьаш дерг хӀун дара аьлча, адамийн барт, гӀазкхийн маттара аьлча, консолидация общества бохуш долу хӀума, и дара цо хьалха даьккхина. ТӀаккха бен вай дахар талур долуш дац, цундела вай уггаре хьалха хӀокху некъанца, вай дӀахьош болу некъ халкъана бовзийта беза, халкъо вай догӀу хьуна ладугӀуш хила, халкъо вай тӀелацахь, тӀаккха вай догӀу хьуна, вай дахар талур ду аьлла, Ахьмад-Хьаьжа дийна волчу хенахь некъ бовзуш ца хиллачара, и дӀаваьллачу юкъара цуьнан мах хадош, тхуна селхана ца хаьара-кх, тахана кхеттина-кх тхо догӀу хьуна цо селхана дийцинчух бохуш. ХӀунда аьлча цо шена Ӏилма довзарехь терра, Ӏилма догӀу хьуна, бусалба Ӏилма девзаш волу стаг, цунна массо а ма дуьнен чу долуш долу хьал хууш ду, хӀунда аьлча бу ду, хӀинца а открытие йолуш долу хӀумаш бусалба динехь уьш долуш ду. Къуръан чохь яздеш ду, Къуръан догӀу хьуна, толкованеш тӀехь долуш ду уьш догӀу хьуна. Цундела догӀу хьуна, цо шен некъ бовзарехь терра догӀу хьуна, цо догӀу хьуна дӀаболийна бара, Дала мукъ лахь догӀу хьуна, и некъ догӀу хьуна чекхбаьлла аьлла хеташ ву со, и некъ чекхбаьлча, и реза ву аьлла хета-кх суна догӀу хьуна. Дала мукъ лахь, иштта реза хир ву-кх, хӀара дича и реза хир ву-кх, хӀара дича и реза хир ву-кх бохуш, къахьоьгуш ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. И хӀокху деношкахь, хӀокху беттанашкахь Ӏилман белхалой буй, цара яздина дукха белхаш беш аса. Ахьмад-Хьаьжа, цуьнан цӀарца доьзна, цуьнан 60 шо кхачар доьзна, чӀогӀа дукха Ӏилман белхаш боху сохьта. Цара дуккха а дуьйцуш дерг Ахьмад-Хьаьжига, цул хьалха цхьаьнгге ца дан делларг дан делира, нохчийн къам тӀегулдира цо, нохчийн къоман юккъе барт бира цо, цкъа иллиг цкъа кхин къам хир дац моьттуш даьржина долу и тӀегулдира аьлла, оцу тайпана, и оцу тӀехь чӀогӀа мах хадабо цара. Хьуна хетарехь, хӀун бахьанаш цо яьккхина йолу, хӀун гӀулчаш ю и цара аьтту бира цуьнан и нохчийн къам тӀегулдан? ХӀинца цо деш долу ма, цо дагалаьцна ма догӀу хьуна, цхьана дийнахь, итт хенахь догӀу хьуна, цуьнан мах хадо догӀу хьуна, кхета а ца кхетара. ТӀаккха иза дуккха нах, Ӏилма дойуш болчу наха, Ӏилманца болх беш болчу наха, вайна хезна а ду, иза хенахь, тахана цо хӀара хӀунда деш ду те, хӀара галдаьлла дуй те хӀара бохуш долу хӀуманна, цу кхане гуш болабора цо, ша долуш долу хӀума. ТӀаккха цо шен бусалба дин девзарх тера, тӀаккха шен хьавалар бух, тӀаккха дика хиларх тера, цо халкъе дуьйцуш дерг бакъдерг. Цо шен нанега аьлла дешнаш дерг догӀу суна. Тхо балхара цӀа догӀуш, даиманна а шен да-нана доцчу керта а воьдий бен, шен доьзал болчу хьала ца вахара. Иштта хилла дош вара, буьйсанна хилчий, дийнахь хилчий, шен да-нана доцчу кхетий бен хьала ца вогӀуш. Юха кӀетӀа, уьйтӀа хьиъ Ӏаш. Тхан ден-нана а йош. Вай, хьо хӀун лелош ву те? Шен нана хиларх тера сагатлуш, хьо муха лелаш ву те, хӀун ду те, ма сагатдо ас хьуна. Иштта, са ма гатде, дика хир ду, иштта. ТӀаккха иштта, Делахь, ша ма иштта доӀанаш деш Ӏаш ю, доӀа де, доӀа де. Дала бакъо тораве алий де доӀа. Кадыров тораве алий ма де, Масхадов эшаве алий ма де, бакъо тораве алий доӀа де, шен нене цо олуш хезна со, даиман цо бохуш дерг, Дала бакъо тораве. Цундела цуьнан и бакъо цо лехар бахьана долуш, тахана лера сурт хӀоьттина вайн, вайн махкахь аьлла хета суна. Рамзан Ахматович, хӀинца цхьацца болчара олуш хезна суна, Ахьмад-Хьаьжа замано вехна, замано лехна иштта политик вара олий. ТӀаккха цхьацца болчара цуьнан политик хилар зама и 99-гӀа шой, 200-гӀа шой, 2000-гӀа шой иштта лору. Аса хӀинца сайна хетарехь боху, цуьнан биографи хӀума дешна ваьлча цӀа веачхьана дуьйна цхьа мел а хаьара суна. Иза 1940-чу шарахь, иштта хенахь дуьйна, я цул хьалха дуьйна политик юй оцунна, политик и хӀетахь дуьйна вара аьлла хета суна. Хьуна хетарехь муха ду цунах дерг? Политик боху дош и дезаш вацара, дуьххьал аьлча. Иза шен халкъах дог лозуш даиманна а вара. Иза первый зам муфти волу хан ю-кх Мухьаммад Хьусайнца Алсабековс. 93-гӀа шо. Иза хенахь дуьххьара цхьа ток йоцуш буьйса яра вайга. Ван веана, шена накъост везар, цхьа иштта пайхамар заманахь цхьана накъостан санна накъост везар шена аьлла. Хьо вахахьара аьлча, цо дехар дича цуьнга хьанга ца аьлла, балагӀон яра иза. Юха хӀара тӀом болалучу хенахь цо къамел деш, дуккха а чохь хиллачарна дагадогӀур ду и. 10 хенахь дуьххьара цо иштта къамел деш ладоьгӀура аса. Политикехь болчу наха юкъахь Дудаевс юьртдай, имамаш, молланаш чугулбина, уггаре хьалха ша толахь, молланаш бойур бу ша аьлла. Цо къамел дича, хьала а гӀеттина, Дудаевна цо дуьхьал къамел дира, ахьа нийса ца боху, ахьа дешна хӀун де боху. ХӀинццалц оха герз ду тхоьга, хӀара ду тхоьга, важа ду тхоьга бохуш къамел дина, хӀинца дешна хӀун де боху ахьа, аьлла. Цо дуьххьара цо иштта къамел деш ладоьгӀура ас цуьнга. Цо цул хьалха иза кхин цунах цо хӀара ду аьлла, бакъо лехарий, адамийн юкъахь барт лахарий, ша деш дерг хилар тера, и безара, кхин цул тӀаьхьа суна хьалха хууш ма дуьххьара цо иштта къамел деш чохь хилла ас. Со сой цецваьллера, хӀунда аьлча суна Дудаев чӀогӀа стаг ву, цунна дуьхьал цхьа а вистхила ваьхьар вац моьттуш дара, цо цунна дуьхьал хьалаьттина къамел дира, хьо, ша зам муфти бен воцчунехь. И цо мел къаьхьа хилчий, мел муьста хилчий, мел луьра чолхе меттиг хилчий, шех хӀу хир дара аьлла, шех дустина доцуш, дош олуш, бакъдерг дӀаолуш варий, цундела и бакъдерг дӀаалар бахьана долуш хӀокхуьнга, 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 иштта иза политикехь висина вара. ТӀаккха ша лоьхуш вахана вацара цига. ТӀаккха ас дукха къамелаш дина ас цуьнга. ТӀаккха тхойшинна гергарло. Цхьа дакъанца санна а воцуш, цхьа овший, иштта. Ваха къамел дора цо. Цо со кечвеш хир ву аьлла хета суна шена цхьамма хилчий, иштта аьлла, иштта дог вара, кхоллало кхин цо соьга хӀунда дора те къамелаш аьлча, ваха вай. Оха часами къамелаш дора, оха иштта дуьйцу момент яьлча, нах дӀабийшинчу буьйсанна шиъ даьлчий, кхоъ даьлчий, паргӀат ваьлча. Цхьа а воцчу шена ваха вай. ТӀаккха иштта хьахаделча. Вайна хӀунда оьшу хӀара, хӀун ду, мила ду иштта. Хала ду, тӀаккха тахана федеральный политика дӀахьош болчара, тахана дан ма-дезза гӀо деш дац, иштта вуьшта аьлча дуй. ХӀара ша лоьхуш кхаьчна дац шена хӀара догӀана, шен гихь дисина ду хӀара догӀана. ТӀаккха халкъ кӀелхьара ца даьккхина ца довлу вай. Цундела оьшу-кх вайна хӀара бохуш ду иштта. Цунах воккхавеш ца хилар и догӀана, шайца Ӏедалхий, иза политикахий догӀана воккхавеш ца хилар догӀана, вроде бы паччахь ву и догӀана, иштта ву аьлла, со стороны ладоьгӀча хилла дац догӀана. Цунна лоьхуш кхаьчна дац и догӀана, коча бисина, йисина гӀомат дера аьлла хета суна иштта догӀана. Рамзан Ахматович, суна хӀинца и 2000-гӀа шо дуй, и бӀаьсте, тӀаккха аьхке, и хан суна а дика дагайогӀу. ХӀинца цхьацца болчара яздо, Ахьмад-Хьаьжа, ша иштта хӀоттаве аьлла, ас и хӀума дийр дара аьлла, цо элира бохуш. ТӀаккха оцу хенахь цо ша хӀоттаве аьлла, багах цхьа а тайпа дош даьккхина дацара, дуккха а нах шаьш бахийта бохуш бара хӀетахь. Хозяйственникаш бара, Ӏедал балахь хилла нах бара, экономисташ бара, политикаш бара. Оцу нахана юккъехь ша вахийта бохуш воццушехь, Путин сетахь Ахьмад-Хьаьжа хаьржира. Дешна стаг, Ӏелим стаг, исторехь цкъа а хилла доцу хӀума. Хьуна хетарехь, и цунна тӀехь и сацар муха дара аьлла хета хьуна? Суна и хан чӀогӀа дика дагайогӀу. Дала декъала войла Абуев Салман догӀана. Ӏалойлар. Иза Дала декъала войла догӀана. Бенар Муса, иза Адам, тхо догӀана, гӀовш кхетта. Цуьнга гӀо бохуш тхо дара. Оха цуьнга догӀана хӀунда гӀо бахара и? Вай лата ницкъ хир бац ваххабистех. Нагахь санна вай хьо некъ болийнехь, и чекхбаккха вай догӀана, вай догӀана. Лата деза догӀана. Ткъа цо ша деш стаг ву, ша иза юкъахь догӀана, ша бох басийна ца лаьа бохуш. Оха цуьнга охьахуьйсуш дехарш дина догӀу тхуна, ткъа иштта догӀана цигахь болчу Ӏедало догӀана. Ахьа хьайна тӀелаьцначара оха хьуна гӀо дийр дара. Юха догӀана. Цо шозза, кхузза, диъозза цу тӀе ца лаьцна хаьа суна догӀана, шега аьлча догӀана. Юха цхьана суьйранна оха гӀовш кхетта догӀана. Нагахь санна хьо халкъ дезаш валахь догӀана, вай догӀана, муфти хьо волуш, вайна цхьа тӀом балур бац. Цига цхьа ван вайна цхьа бохь охьахьахь, цо вай ара чу долуьйтур дац догӀана. Хьо масхара долчун леха, иза ваххабисташна дуьхьал некъ догӀана. Хьо иза хен ца дайтина хӀума дац догӀана. Хьо ваххабист аьлча, Делан дуьхьа, халкъан дуьхьа догӀана гӀур ву ша аьлла. ДогӀана Дала мукъалахь догӀана. Ша цига гӀур ву, тӀаккха догӀана. Халкъан дуьхьа догӀана. Ша дерриге хӀара тахана долу сурт, цуьнан гуш долу сурт догӀана. Иза хенахь Ӏедал балха воьдуш волу стаг догӀана. Иза догӀана ле кхоччуш. Делах тешаш, Делах кхоьруш, Делан некъ бойуш стаг хила, или хьерваьлла стаг хила веза. ХӀунда аьлча вайна дагайогӀу и зама догӀана, го баьккхина догӀана, и шайтӀанаш го баьккхина, цхьа а дин доцуш, ша эггара федеральный структураш хьаяьккхина, мичара бевлла, муха бевлла ца хууш, хӀу цхьана агӀор догӀана. Суна сахьтехь масийтта бӀе догӀана, десятки тысяч бара хӀу цхьана агӀор догӀана, Орган сехьа болчу меттехь догӀана, цигахь догӀана, федеральный структураш шу баьккхина. Вуьш бара, вуьш бара, иза юкъахь ваха а вахана догӀана, карахь цхьа а хӀума доцуш. Дуьххьара совещани дагайогӀура хьуна догӀана. Цо так Бабиче догӀана, хьо дӀаваьлла, Бабичо вара эмир вара догӀана, цигахь комендант догӀана, хьо дӀаваьлла, глава района шо хьаваьлла, дуьххьара цо къамел чецболу ша верг догӀана, шаьш боху, хьо нохчаш хьаькамаш бен бан бац моьттуш догӀана, царна дуьхьал а ваьлла догӀана, так хӀу чохь догӀана, система хӀоттор ю вай догӀана, гражданский власть лара езар ю аьлла дуьххьара, хӀу чохь кочман волчохь, цара хӀу лелийна хууш ду вайна догӀана, муха хӀу дара хууш ду вайна догӀана, цундела догӀана. И моццал Далла хьалха шена ответственность ю хууш, далур дуй теша бохуш дерг догӀана дара, цо дуьйцуш дерг. А тхо тхайн догӀана, лечча дош дара, тхо Ичкери йолчу жинда догӀана, да догӀана, тхайн лата догӀана, иза ваххабисташца аьтта вахар бац бохуш долу хӀуманна, тхо дара дац догӀана, цигахь догӀана, цкъа догӀана, ша вахийта, ле гӀур ву, ле цхьана дийнахь цигахь Ӏа лууш воций харах цунна дас хилла. Оха догӀана, хӀинца дӀавер ву ша, ой, цӀа виъча догӀана, дӀавер ву ша, уф, орден хьеха чекхбаьлла шен догӀана, циге догӀана, сагӀа доьгӀна сан догӀана, цхьаьнгга еха езаш ю, хӀокхахь халкъана догӀана, кхеташ нах бац, хьуьнчу боьлху, хьабоьлху, дӀабоьлху, зриваш ю. ХӀара хӀу догӀана, хӀара хӀу цхьана, хӀули бӀаьрзе хуьлу, бӀаьрзалой, наб ца еш, и вари хаьа суна, наб ца еш догӀана. ХӀунда аьлча Ӏуьйранна догӀана, сарралц болх бора, сан хиллалц ойланаш еш догӀана. Цхьа суо набар суй бина вац ша, олу, тхо балха доьдучу дац догӀана, ойланаш еш догӀана. ХӀун дийр дара те, хӀун некъ лохур бара те бу. И тахана селхана йицйина-кх вайна массара. ХӀинца ва Ахьмад-Хьаьжа орца вала олу догӀана. Цо йина олу дӀахьакха долуш, Ӏаллойла баьхкина, Серноводске баьхкина, вукхахьа баьхкина, Ведана баьхкина бохуша. Пожарный хилла. Массо а меттахь орцах ваьлла, массо а меттахь орцах ша охьа лелха лета а леташ догӀана, лелаш волу догӀана, цунна хӀун оьшуш дара и? Цунна муфти России предлагать бора, вукхахьа предлагать бора, вукхахьа предлагать бора. ДогӀана, ша, посол, муфти. Массо а болх предлагать бора, ша нохчашца цхьана метте гӀур вац, ша шен къоман син виса везаш ву, шен махкахь вала везаш ву ша. Иштта цуьнан дешнаш дара, ас дона, цундела дона. Дукха наха дона шена. И ца вевзаш хилла болу нах бац, суна бевзаш болу нах, цуьнга цкъа и тайпа ара ваьхьар воцуш, цкъа а цуьнга и тайпа къамел дина а боцуш болу, доступ хила а боцуш болу нах дона. Со Ахьмад-Хьаьжин, ас и элира Ахьмад-Хьаьжин, ас иштта и хьехара, ас хӀара дира, важа дира, олуш къамел дичи, делахь хӀинца хӀума дац дона, лаьа хӀокхунна ша аьлла аьлла олий, хи Ӏа тӀаккха со. ХӀинца суна и некъ, цуьнан, цаьршиннан отношенеш муха яра хаьа? Баккхий гӀарабевлла вай политикаш дона, ас иштта элира Ахьмад-Хьаьжин олий дац, ца къамел дича, да, аьлла а дона олий дац, да, соьга дуьйцу цара и дона. ХӀунда аьлча дона, суна цунна ца аьлла хаьа, тӀаккха ала цуьнан юкъаметтиг йоцург шега хуьлу, ала ваьхьар воцуш шега хуьлу, тӀаккха аьлча нийса хир доцуш дерг хуьлу, массо а некъ хуьлу цунна дона. Цундела доцург дуьйцуш болу нах дуккха хуьлу вайн дуьненна дона. Хийла цаьрга ладоьгӀуш дона. Дийр ду тӀаккха вала Ӏад аса дац дона. Иштта нах Ӏад аса болу дона. Вайн массарна хууш хӀума ду иза, Ичкери йолчу хенахь муфти белхалой хӀунда буьйцура, муфтина луш беттан алапа а дацара. ТӀаккха оцу муфтиятан хьуна и дага муха ца догӀу, арахьал тӀе мина а йоьллина, и пен а эккхийтина, юха арахь машен а эккхийтина, оцу гонах мел долу цӀеной тхевнаш а кхиссина дӀадохуьйтуш, и хӀума хилира, юха микрорайонехь вай пхиъ накъост а декъала хилира цигахь. И дерриге а хӀума чудахьаш ма дай, кӀантана, йоӀана, хӀусамнанна, дена, нанна, и хӀора ден хуьлуш и хӀуманаш долуш. Аша и муха тӀелоцура аша цуьнга? Делахь хӀара хӀуманаш ду, я Ӏад тӀехьа олура аша цуьнга, я хӀуъа далахь а, тӀаккха хӀокху некъа тӀехь хила веза олура. Баьхкина ваха кхин цхьа а ма эр дара ас. Цу заманахь Министерство обороны яра, эскар дара, кхидерг дара, и долуш шен Ӏедал я Хаттабе, я кхечуьнга а дистхила даьхьаш дацара. Хьуна дагадогӀу, Мартан тӀехь даьхьаш бацара, Ӏедалера нах кхин а бацара. ТӀаккха и Ӏедал нах баьхьаш боццуш шен хӀокхо дуьххьара вогӀу беш дуьхьал вистхилларг и вара, муфтиша хьагулбина вай Ручной игры стадионехь. ТӀаккха вуьшта совещанехь парламентехь дӀа а хӀоьттина, Басаев, хьо Россин дуьхьал ву бохуш, хьо дуьхьал хилча, Березовскийгара миллионами ахча хьа а оьцуш, ахь лелош дерг хӀун ду бохуш. Ну, цо лечкъа а ца деш дуьхьал ваьлла вара-кх цунна иза. ТӀаккха аша доьзалехь муха тӀелоцура аша и хӀума? Доьзалехь дона, дош олуш верг доьзал да ву. ТӀаккха тхан кешнашкахь дона, хьала а вахана дона. ТӀаккха ваххабизм дона, шен доьзална и хӀун ю, цо дийцина ца хилча, кхетийна ца хилча, нах кхетар ма баций дона. Иза хенахь дона, цуьнца даима а хилла ву со, массо а зуда веш дона. ТӀаккха ша дерриге суна иза заманахь долуш долчу хӀуманахь, ша дерриг тӀемца доьзна долуш долу хӀума, иза хенахь долуш долчу хьолаца долуш долу стаг, массо а стаг суна вевзаш ву иза хенахь. ТӀаккха цигахь Масхадовс иза дона, командир, президент, массо а цӀерах дона. ТӀаккха цо цуьнан шен дан хӀума дацара, хӀунда аьлча и Урус-Мартане вахаш вацара. Ша эккхийтина волуш волу хӀинца Масхадовна взрыв дукха нисбелла кӀентий бу иштта, тхан эвлара Аслан вийра цигахь, Сайд-Ахьмад вийра цигахь, дуккха нах хӀинца дона. Лазийна дона. Англехь ву-кх дӀабахана дуккха нах бу иза Масхадовн охранехь хилла дона, Руслан бохуш дика кӀант вара дона. Иза Англехь ву боху хӀинца ваьхьаш схьа. Военный шош дона. Ну, дика хаза чӀогӀа хаза товш кӀант вара. Иза лазийна сакхт висара дона. Цигахь дона. И Четиговс, Бараевс, Ахмадовс, Межидов вара, цхьа Абдул-Малик вара, цхьа. Цо и Абдурахманца, хӀинца, шен отдельно пачхьалкх кхоьллина, отдельно шен Ӏедал кхоьллина. Масхадовна подчиняться деш боцуш, именно Абдурахманна бен подчиняться деш боцуш, и система юй хууш волуш волу Масхадовс, шена взрыв йина, шен уллера накъостий байина нах буьйсанна хьакхавеш, цаьрца встреча еш. Четигов Ризванца взрыв йина хаьара, шен уллера накъостий байина хаьара, и мел долу хӀума хаа хууш, цаьрца дона къамелаш деш Ӏаш и вара. Хамбиев пекъар вара дона, хьо национальный гвардии министр обороны ву аьлла, охьахаийна. Цунна луш цхьа а ма яцара, цо шен елш йолчу гӀовш тоьхна дона, арми ю аьлла дона, гӀовш тоьхна цхьа бераш дара цига гӀовш тоьхна дона, аэропорт чу цига дона. ТӀаккха арми ягӀерча, армица бала болуш Масхадов вац, хӀунда аьлча цуьнан задание яцара, арми я, хӀокху чохь тӀом баьккхина, тӀом латтар бен, цуьнан кхин задание яцара, цуьнан лелларг дона. Цигахь дона, ахьа ма-аллара, Березовскара, вукхара массара дона, Басаевна ахча луш дара. Кхечу пачхьалкхашкахь доуьйтуш дара, вукхахь доуьйтуш дара. Хьан представитель бара, чохь Хаттабара, Абу-Валидара, Абу-Валидара, дукха бара уьш хилла цунна. Цара дона луш, царна луш ахчанаш дара. И система ша ерриге йовзуш йолуш, ХӀокху Ӏабдурахьманца, хӀокху меттахь дӀа чохь вовшахкхетта а болуш, хьо, ша, Баргишев, важа Шадид, уьш байа йина решени ю. ХӀорш царна дуьхьал вай латийта вай, тӀом байта вай аьлча, хьо дӀона гӀазкхашна дан луъург дан гӀерташ ву, ва ӀатӀия, ӀатӀия олуш цуьнан мохь балара. Юха кхин и данне а де ца ваьхьча, ша берриге командирш вовшахкхетта, тхан дена дӀона дош луш, куьг луш, къамел дичи, вай дӀона урс мартан нах лечкъош бу, иш Ахмадов гӀера вуьш, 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 церан базар ю изгахь, шайгара дӀона. Вай даха а дӀона пачхьалкх кхолла еза. Вай иштта совцо беза Масхадовца, атта Масхадовна гӀо дан деза вай аьлла, вовшахкхетта къамел дичи, уггаре хьалха тхайнаш бу бохуш берш, баха-бахана, Масхадовга дӀона тхо Ахьмад-Хьаьжа дӀакхайкхинера, оха вовшахкхетта вынужден и дина хьуна аьлла. Цара цигахь ямарт дойра. Цигахь иза Ӏедалехь, со иза Ӏедалехь дӀона, массо а совещани ладоьгӀна ву-кх со цигахь. Валлахи дӀона, вовшийн ле теша, ле вовшийн дог лозуш, ле хӀокху къомаца бала болуш дӀона, наггахь стаг гина вац суна цигахь. Цхьа а вац аьлча ма даккха дӀона. Со ма вара, со ма вара, наггахь стаг гина вац суна цигахь. ХӀунда аьлча цара цигахь лелош долуш долу хьал доккха хӀума дара. Муфтият зарплата хьехадо ахь, цхьана рубрах гӀо деш дацара. А вукхарна дӀона, шен, ша вен тӀехь болчарна дӀона, 10 тысяч тонн мазут, 20 тысяч тонн мазут, 5 тысяч тонн мазут бохуш, отписать дӀакхоьхьуьйтуш дара хир. Масхадов председатель правительства, Басаев председатель правительства хӀоттийна дӀона цӀа даьхьара цара, юха цхьана агӀор Кусама, Басаев Ширвани хан юха а тетара цара дӀона хир аса. Аса и нефть заниматься аса, иза хаьа суна дӀона. ТӀаккха муфти дӀона, карахь хӀузарчун хьехам бан гӀертара, хьехам бича пайда барий дӀона, тӀехь болу дешна нахана луш сом дацара, а вукхеран лагерш, массо а сом, массо а ком, массо а Ӏедал баха-бахана, цара бух деш Ӏаш бара дӀона. Ахьмад-Хьаьжа и некъ берг буьйцуш бара, хӀара хир ду шуна, хӀара хир ду шуна бохуш. Иза долуш хьал долуш дӀона. Ла ца лора, аса цхьана дийнахь дӀона, Ӏарбой бара дӀона. Иза, оказывается, дӀона, Хаттаби командир батальона хилла, цхьа батальон хилла цуьнан дӀона. Аса Ӏарбой хьалецира дӀона. Хьа а лецна дӀона. Ас шу бехкитина уьш дӀона. Багаби Курчал иска РОВД чу бохкинера, иза хенахь дӀона. Джалу вара мел начальник милиции дӀона. ДӀа ма лолаш уьш, ас чу бохкинера уьш Багабиг дӀона. А царна ас уьш лачкъийна ма дӀабигга моттара, ас официально хьа а лецна, шу герз дила бакъо ю шу, шу виза ю, шу прописка ю, шу мичара дохур дац, цхьа а ма дац кхидӀа. Кхечу цхьа нах со, шу долчу дӀаватар ма вац дӀона. Шу незаконно ду, ас шу бохкинера уьш хьа а лецна дӀона. Юха Басаевс Масхадовга аьлла, на второй день дӀона, госсовет ю, ле хӀу ю, цхьа совбез ю хаьа цунна. Созвать дина, цига охьа а хевшина къамел деш бу уьш, со ву цигахь дӀона, тхан да ву чохь дӀона, Дала декъала войла. Басаевс выступить до. Вай бусалба муджахидаш, вай вежарий, вай вада баьхкина болу вежарий дӀона, Рамзан Кадыров чу баьхкина, лечкъийна, и Рамзан дӀона. ТӀаккха махках ца ваккха, ве ца вехь, дӀона, суд ца яхь, дӀона, Ичкери пачхьалкх хир яц, порядок хир яц баха. Со неӀ лаьтташ ву дӀона. Юха ваьлча дӀона, Ахьмад-Хьаьжа боху. Уьш ахь баьхкина бохуш, виза ю церан. Уьш муха баьхкина бу? Хьо гӀо церан пачхьалкхе дӀона. Иза дуй, важа дуй, хьо Абхазера цӀа ма вайтара сахьт делла дӀона. ТӀом чекхбаьлча. Хаттаб вара чохь, хӀара Хаттаб хьалха а ваккхий, дӀабахийта уьш ша берш дӀона. Масхадовга. Сахьт лой, мидал лой, тӀе хӀума лой, хӀан дӀагӀо шу тӀом чекхбаьлла, кхечу хьал гӀазот даккха, тхо оха кхидӀа тхайн пачхьалкх кхуллур ю. Шу чохь хилча, шу бандиташ ду. Шу бакъо яц хӀокхахь дӀона, хьа а даьккхина Ӏа. Шу тӀом чекх ма дина, аша тхуна Дела реза хила шуна дӀона. Дала гӀазот къобал дойла шу дӀона. КхидӀа гӀазот лахо тхан оха кхидӀа пачхьалкх кхуллур ю. ДӀабахийта уьш, о, хьо ву, хьо ву, хьо ву дӀона. Айо, а Басаев ши хабар ду, хьа, атлас вила вела. Валлахи, хӀара хӀума, хӀума яла мел дуьйгӀа, иш Басаев, хӀума яла мел дуьйгӀа. Оха цӀа а дӀона. Пачхьалкхаш хьо ву паччахь, ле и ву паччахь дӀона. Шу председатель мила ву, даг ца доху, совбезалле дӀона. Цхьа госсовета цхьа хӀума бер ца дӀона. ДӀона. Шу хьаким мила ву чохь дӀона, ара дац кхидӀа. Да, со ву, со ву, масала, хӀара, хӀара хӀума ла хӀунда ю, а дац кхидӀа. Ахшам ле бах. Хьо таг вал до, ала цхьа бах, со бекхьа. Мет лаьцна ву, хьо таг вал, ала цхьа дац кхидӀа. Чу валле вола дӀона. А уьш Курчалойский РОВД ма бу, официально дӀабелла бу, сдать бина бу дӀона. Сбоку. Паччахь паччахь вацара. Министр министр вацара. ТӀаккха прокуроран догӀу чу боху еттара. Вай, Мартан нахана подвал чу подвал чу кхуьссу, пӀелгаш хьавайтура. Ткъа иштта долу Ӏедалехь дӀона, и цхьана Ахьмад-Хьаьжа хӀума лоьхуш дара. дахар адамийн паргӀато лехар цо дона. Цо-м иза дона хьал тӀом болуш, тӀом дӀабоьдуш ма лехара цо и. И тӀом дӀабоьдуш, иза ваххабисташ яндар бен, къуьйсуш ма вара иза дона. Иза хенахь и къуьйсуш вара цо дона тхуна и хӀун ду дийцинера дона. ТӀаккха кхин хӀун оьшуш ду бусалба стагана, пайхамар, Делан салам-маршалла хуьлда дона. Иза ваххабисташ тӀом бинчунна, тӀом беш веллачунна ялсамане хир ю аьлча, вай дуьнен чу ялсамане яккха гӀерташ дац вай дона. Суьйжа а ламазаш деш дона, марханаш кхобуш дона, къахьегчи, хьо ялсамане яккхаш дона, хьо дона. Сиха велчи хӀун бац, хьо 60 шарахь вехи, хьо 80 шарахь вехи, хьо 100 шарахь вехи, хӀун карор, хӀун хьур долуш ду ахь цига? Лишний къинаш хьур ду ахь цига, цундела дона, цо тхуна некъ бовзийтинера, ша хӀун некъа тӀехь ву шуна, выбор ю шуна аьлла. Цундела тхо дона, Дала мукъ лахь дона. Да ву аьлла цӀа дара, бакъонан некъа тӀехь ву аьлла цӀа дара, муфтис бохург дара цӀа дара, дона, массо а агӀор дона тхо иза хенахь дара. ТӀаккха хӀинца муха дара хьуна аьлча, даккхий доьшуш дона. ТӀаккха тахана а дона, иза некъа тӀехь и хиларна, иза некъа тӀехь и валарна. ТӀаккха бакъалла бакъдолуш дона. ТӀаккха хӀун некъа тӀехь къахьегийтарна тхан вега дона. Даккхий доьшуш ду. ТӀаккха Рамзанан да, шен паччахь охьахиъна дона, тхан воккха вуьйш ву ала, атта хир ду нахана дона. И халонаш чекхвелча, тхан да велча, Дала декъала войла. Денош дагадогӀу суна дона. Жуьгтий ватаг ца ваьхьаш, денош дагадогӀу суна дона. Дуьххьала дийнахь тхан де велла зуькар дона дагадогӀу суна дона. Со и дуьххьала дӀавоьллинчу дийнахь, дӀавоьллина гӀала охьавеара со дона. Базарш дӀавоьллина яра. Адам кхераделла дера догӀу суна, сан иза 26 шо ду. ТӀаккха эзарнашкахь тхан дас дош делла хьабаьхкина нах бу, амнистированный бу. Цо болийна некъ бу, хӀун некъа тӀехь доьзал бу, йиша-ваша ду, мел долу ма ду, и лардеш, цу некъ гал ца боккхуьйтуш, цу некъ дона кхин чӀагӀбина дӀабахьа хала денош даьхкина дона. Амма муха дара дона, цо дона, 5 майхь тхоьчунна хилла къамел дона. Доггуш тхан нанас ша ладоьгӀуш яра. Бо дечохь буьйсанна дара, со Москва вахана гӀур вара машенца дона. Цо тхоьчунна хилла къамел, шена цхьамма хилча, хьо велха а воьлхуш, Ӏийча шен некъ галбер бу хьуна. Шена тӀе хи а доьттина, и хи дала ца Ӏаш, тезетахь кхинаш лаьттар бу, баккхийнаш лаьттар бу дона. Ахьа хьуна некъ дола ца дой дона, шен некъ галбер бу хьуна, цуьнах тӀаккха дона, халкъана дона, бала хир бу хьуна, цундела вай болийна некъ адамийн дахар ирсе хилийта. ХӀокху чохь дин лардан, хӀокху чохь гӀиллакх лардан, хӀокху гӀуллакх лардан некъ бу хьуна аьлла, 5 майхь тхоьчунна хилла къамел дагадогӀуш ву со дона. Цо ма баххара ас, цо ма баххара ас дан дира, цо ма баххара дина долу хӀуманций дона, вай дона, кхин чӀогӀа барт болуш, кхин чӀогӀа дона. Иза цуьнан байракх хьалха а тоьхна, цуьнан цӀе хьалха а тоьхна, вай дӀа а гӀертара, Делан пурбанций, Делан гӀоций дона, Деле дона, орцо доьхуш дона. Дала ма цуьнан цӀе дона, вай кхин а машка хилар дона. Цундела кхин хала Дала дона, дийнахь ма кхин хала даьккхичий дона, валлахӀи, доггуш Дела ву дона. Дала дона. Цуьнга и некъ бола а байтина, хӀокху некъа тӀехь со нисваларна, хӀокху некъа тӀехь дона къахьега йиш хиларна дона, со воккхавеш ву. Иштта тхан чохь мел верг, бер, зимнаг, воккханаг, ша верриге дона. И хууш ву, и дӀахьоьхуш ду массарна дона. Рамзан Ахматович, хьо хӀетахь жима волуш, Дала гечдойла, Ахьмад-Хьаьжа вайх къаьстина, цул тӀаьхьа масех де даьлча, юха Зелимха а къаьстина, цхьа доьзалехь хьо воккха волуш дерриг а дукъ хьуна. Доьзал дукъ тӀехь дисира хьуна хӀетахь, тӀаккха ахь дӀа а даьхьна, ерриг республика къоман тӀамо цхьа хӀаллакьхилла лаьтташ йолу и дукъ тӀелецира. И оцу дийнахь и сацам бар, кхидара ахь ала а элий, иза пхоьалгӀачу махьа шаьшшинна къамел хиллера. Вуьшта цул хьалхара шерашкахь оцу дӀаоьцуш йолу хан ю эццигахь, хьоьга оцунах лаьцна къамел хӀун дан деза, кхидӀа мила дан деза, и цуьнан къамел я оцу таханлера цхьана дийнахь хуьлура цунах, я шо даьлча, ши шо даьлча, пхи шо даьлча хин долу хӀума хӀун лело деза, иштта хуьлура цуьнан къамел хьоьца? Цо къамел дан, хӀинца ойла зераш ду-кх вай Нохчийчохь. ХӀинца дийна болчарах, хӀинца къамел тешал дан йиш йолуш дийна нах бу дона, вай къамел дан дона, вай Алханов Руслан ву, Адам ву, И шорта нах бу-кх дона. Тхо основной иза хенахь дона, герз кара лелаш нах вовшах детталора тхо, цуьнан гӀо дера цуьнга вовшах хетта дона. Цо дона. ХӀара иштта хир ду шуна, хӀара иштта хир ду шуна, иштта хир ду шуна аьлча. Валлахи, тхан зама яле, цо ма бохху. Иштта, иштта, иштта дора хила дӀахӀоттар дац дона. А цо соьца, со доьзалехь жима вара, со воккха волуш ша вара дона. Делахь цо соьца дона. Со цуьнца даима цуьнан машен за руль водитель вара со цуьнан дона. ТӀаккха со даим цо суна некъ бийцара тхоьшна, даима хан хилара тхоьшна, машен дӀаса воьдучу, тхаьш хилара тхоьшна чохь дукха хьолахь. ЦӀахь чай луш цунна. Тхаьш хилара тхо, тӀаккха дона, цо къамелехь дона. Цо дона бийцина болу некъ, цо дина долу къамел, вот таханлера дайша, таханлера сурт, хӀинца тхо ховшан Ӏаш долуш, хьуна витху, тхан дайшкан Амруддис. Элира тхуна, и Турцехь доьшуш вара. Ша телефон тӀе ваша хӀокхахь болчу наха иштта дуьйцу, иштта дуьйцу. Ахча делла статья тӀе вай тийзара хӀокхахь, Турцехь. Вай долу, вай иштта ма дац цара, иштта ду аьлла аьлча. Цо велало иза шега дона. Цхьа зама йогӀур ю хьуна, цара шаьш дуьйцур ду хьуна вайх лаьцна дона. Ткъа тахана и зама яма йина, тахана хьабаьхкина дуккха хьеший бу Туркойн пачхьалкхе, журналисташ баьхкина, кинош йогӀу вай лаьцна, яздо, массо а агӀор до. Цара дика агӀор яздо, цкъа даима и церан сторона лаьцна гӀо деш нах бу-кх хила. Цара шаьш яздо-кх вайх лаьцна дона. Церан строителаш, церан кхечу пачхьалкхашкара гӀора ден кехаш ду-кх вай, инвестораш дона хьабогӀу дона. А цо дона, хӀора аьлла дош, хӀора аьлла дош, цо дона хила хӀоьттина хьадеана ду, цундела дона, ас бо цхьа ойла яц а оьшу. Кхана хӀун дан деза те аьлла. Ойла яц а йиша, хӀара хилча иштта хила деза, хӀара хилча иштта хила деза аьлла, цо хӀоттийна йолуш йолу дона, график работы дона, дӀаяьхьчхьана дона, цхьа а вайна хила дац, пачхьалкх кхолла дац. Цундела дона, хӀара некъ дона, цо хӀинца стройкехь проект муха дона, цӀено деш. И санна дона, хӀара иштта, хӀара иштта полностью дона, даже цхьа хӀуъ хилчий дона, галерея, цо йина проект ю-кх хӀара ас хила. Вай проект тӀехь дона, вай кибарчиг куьйруш, кор тӀехь дӀахӀоттош, дӀадахачхьана долуш дона, иштта дона, цо соьца беш болу болх, тӀаккха цо суна тӀаьхьарна тхо 5 мая цо къамел деш. Ваша, иштта-м сан эшар, иштта-м дацара олу ас дона, велало ялар дона. ХӀан, ша баккъалла боху хьо ладогӀал, ша бохуш, цо соьца дуккха къамел дира. ТӀаккха цо весет дона, соьга яздинера дац дона, веллачул тӀаьхьа цхьа бутт баьлча дона, яздина, цо, тхан ваша дӀаваьллачул цо весет карийра, цо яздина дона. ТӀаккха иштта хуьлу цхьа, соьх тешаш, тӀаккха хӀунда аьлча цкъа ас дона, тхан ден луъург бен, со цкъа беш вацара, тӀейуха форма ас тхан ден луъург бен ца юхура. ТӀаккха вист цуьнан хила везаш воцуш, агӀор вист ца хилар. Значит, цкъа цуьнан ши дош, даже ламаз хан хилла ю, тилла дац ламаз. А ламаз дина аьлча, ца дина аьлла сайн довдий дуй хаьа суна цу дона, хӀунда ца дина шен хин ламаз аьлча. Ца дина аьлла, ван, ламаз дан йиш ю сайн, ван. Иза ца дина ца олуш, ас дина ца олуш, ца дина олуш, сан хила довдий ду аса, цкъа хӀунда аьлча, ас цуьнан пуьчча ца ботар, мен хӀуъ хилчий, ас бен цхьа дош ца цкъа. ТӀаккха цундела дона, тхан нанас дона. ХӀара шиъ дона, ши накъост санна ву хӀара шиъ, охьахула къамел до хӀара шиъ, олура тхан нанас дона. Иштта хьовза а веш дона, иштта забар еш дона. Гергарло дош вара тхан шиъ дац. Цундела дона, ши нийсар ву сан. Иштта, олура цхьа, вовшийн хӀума олуш, ас дӀа олуш, цо хьа олуш, иштта. Боху ду, балхаций, иштта долумций дона, тхан нана хьовзарций, тӀаккха ас хийла дона. Тхан нана дона, хьовза а йой дона. Да юха ша дона. Амма баккъал холчу яьлча дона. ТӀаккха сан зуда дӀадуьйгӀа вац хьовза дона. Ас амма кех яккха хьовза дона. Чек дӀа ву дона. Тхан ден кхин зуда яьлла ве оле дона. ТӀаккха иштта бегаш беш дона. Хуьлу цхьа, тхойшин долуш долу гергарло. Иза дийца а хуур доцуш дац. И муха дара шу шайн гергарло аьлча, цуьнан, и муха дара те аьлча, хуур доцуш гергарло дара тхойшин дона. Цо ша хӀоттийна йо иштта дона. ХӀунда аьлча со шуьга вистхилийтархьама дона. Так, вистхилийта къамел дархьама дона. Цхьа момент дийца лаьара суна. Тхош Билал дӀаловзар тхойшин. И муха ловзар ду иза? Билал да, чӀогӀа дика ма ловзар дона. ТӀаккха цхьа дийнахь чӀогӀа дика дӀадуьйцуш ву со дона, ша чу етташ ву со дона. ТӀаккха со хабар дийца волла. Дело, со чӀогӀа хӀокху хӀуманах дона. ТӀаккха Слон даьӀахкехь алар волчу. ЧӀогӀа ловза тхо шиъ бохуш. ТӀаккха дона. Аса цкъа, ши, кхо, йиъ шаьржира, а цуьнан чу ца йоьду дона. ТӀаккха дона. Аса дона, сайн вела а воьлуш, хабар дуьйцуш, оьгӀазвахийтина дона. ОьгӀазвахийтина. Хьан ша чу яхар ма гара суна, ахь хабар ца йичхьана эрг. Ой, аса хӀинца динарг аса дона. Доккха хӀума, аса гӀалат даьлла суна, аса нийят дика Дала мукъ лахь, кхин билар дӀалур вац со аьлла. ТӀаккха со ийши, со дона, со хьан воху дона, там вахана хьан воху со, со аравелича, юха ца ловш цхьа бутт баьллера. А цунах хаьаш хилла, со хӀунда ца ловш ву. Цхьана дийнахь тӀаккха, цунна чай дайтар яа ма охьа а йиллина, и бала цӀа веача, ваша со цхьа вочу со аравелира. Ваьш билар дӀалур ву эли. ТӀаккха аса дона, ваша дона, аса йитина билар дона, со ловш вац эли. Аса хьоьга йолаятар ю эли. Ваша, аса Делан дуьхьа йитина эли. Делан дуьхьа йолаеча мела хир бу, Делан дуьхьа йолаятар ю эли. Хуьлу цхьа иштта. Цхьа, айо, билар дӀаловза дона, иштта хуьлу, хуьлу цхьа иштта, точно цхьа, забар иштта тӀаккха самукъадолуш, иштта цхьа, дара точно дона, гергарло дона. ТӀаккха цо дона, тхоьша олуш цхьа хӀума дара точно дац иштта. Со вара, хьо мичахь гина суна? О, вай тӀом бохург дона, Веданахь гина-кх вайшинна вовшах. А, хьо дагадогӀу суна 95-й год, и дора вара, да, вовшах, дой, тхьайса бир, да, вара. ТӀаккха вай селхана Джабраил Ӏумарс боху. ХӀун дара шу шен олуш дерг дона? Ас неӀ тийхи дона, президент хилча бара иштта. Со вара ваша эли ас дона. Ас цо дехьа Ӏаш ву, ас неӀ тоьхна, ас милиса, олуш. Мила ву эли? Ас со вара ваша, хӀа, хьо ву дона, Рамзан дона. ХӀа, ву дона. Со вара дона, 96-й дона, вайшинна, цига вайза вайшинна. И хӀун дара аша дуьйцу дерг бан Ӏумарс, ас боху иштта, вовшах беш бегаш бари дона. А цу ицхьана да кхетта ца дагадина аса, тхо дуьйцуш Ӏаш дона. Тхо иштта вовшах забар еш дона, иштта. Допускаемый забар иза еш дона, гергарло дара тхойшинна дона. Нормач, оцу уьссалгӀачу маха, я уьтталгӀачу маха хир иза, ахь хӀетахь, ахь ма-дийццара, баккхий цхьа сацамаш бира-кх кхидӀа хӀокху республиках, къомах, хьайх а доьзна долуш. ХӀинца суна дуккха а тайпана хезна и команда кхолларе цунах долу хӀума. И команда Кадырова аьлла, и кхоллар дуй, и хӀума хьоьгара хьан дарий иза? Тхан да дӀаваьллачу дийнахь, дуьйна дӀахьочохь политический группанаш екъаелира. Екъаелира. Цхьаболчара шаьш президенташ дан деза, вукхара шаьш президенташ дан деза, вукхара важа дан деза аьлла дона. Ю, Путин веана дона, цо Герой России дона, цо хьалуш, цуьнан звезда дона. Йолчу хенахь тӀаккха зиммал тхойша отдельно къамел хилла хиъна, чӀагӀболчарна гӀеххьа сойцар хӀун ду ца хууш. А вуьшта сиха шай-шай дона, политический группа шина сиха чекх выбораш, тхан ден тезет а ца бохуш нах, тхан ден доттагӀий, накъостий бу бохуш болу нах дона, Дала дона, шен мах хадор бу цуьнан, уьш дона, чекх дона, арабевлла дона. Некъ. Некъ лаха дона. Ас тӀаккха цигахь решение ас дона. Тхайн дас сайга дина долу къамел дона. Суна накъост мила хир ву, тӀаккха мила хир вац, хьан надеяться дан мегар ду, тхоьша къамелаш хилла цул хьалха дона. Ас дона хьакхайкхира, вай иштта уллера бу бохуш болу нах, со волччохь кухни чохь кӀеззиг дуьхьал къамел дира оха. Ас цаьрга дуьхьал дӀааларг, вай цхьа команда а хилла. ДӀа ца гӀур те, вай болх дихкина бац аьлла. ТӀаккха кхоьруш бара уьш, хӀун ду ца хууш. Ас зимма хӀилла а дина дона цигахь. Шадерг эскарш вовшах тоьхна, нохчийн къам кхераделла дуй хиъ. ТӀаккха ойланаш керчаш юй хиъ, ас тӀаккха гӀеххьа цхьабеллаш хӀиллийций хьабалийра ас, цхьаболнаш дона. Ну, 85% шаьш хьабаьхкинарш бара, шаьш дог лозуш, шаьш хӀокху некъа тӀехь ду аьлла. Буьйсанна баш дийхьа ца хилийтархьама. Ас царна юкъахь хӀилла а деш, уьш хьабалийра ас. Ас школехь. Цунна дагадогӀу. Вовшах тхета, вай летар ду, вай кхидӀа тӀом бийр бу вай аьлла. Ас и хӀунда дина дукха дерг, адам паргӀат далийтархьама, адам кхера ца далийтархьама дона, адам юкъахь барт ца балийтархьама дина дара и дац. ТӀаккха иза дона, суна дечу дона, угги чӀогӀа суна накъосталла деш дона, царах цхьаъ дальше дона, со цец волуш иза Абрамов дона, вай иза дона, исполняющий хилар дона. Ша ахь динчун шен хӀун дан деза ца хаьа, ша ахь динчун хьуна поддержка йийр ю хьуна, тӀаккха давай дона, ахь хьо волчу меттахь, дӀакхайкхинчу меттахь команда Кадырова ю, иштта ду аьлла интервью ло, ахь Оха кхидӀа дона, движени йоккхур ю хьуна ас, вай шега ас шадерг лелор ду хьуна аьлла дона, со волчохь кухни чохь. Дуьххьара дош аьлла команда ю вай, вай президент команда ю Ахьмад-Хьаьжи аьлла, и шайн первый дош дан дара аса. Иштта аьлла дуьххьара ас дӀаэлира, ю итт цигахь дона, Абрамовс, тӀаккха дукха вахас, вукхара, вукхара, иштта подхватить вай тӀаккха команда бохуш долу дош цигахь кхолладелира, и чохь Адам ву, чохь дона, тӀаккха даже суна хьала Вахаев Мухьаммад вара мел суна чохь дона, дукха ваха, иштта чохь болуш дуьххьара къамел деш. Къамел вай цхьа команда ю вай, цхьаъ хила деза вай аьлла дона, дуьххьара и дош юкъадаьккхинарг. Сах суна хетарехь, со ваьлла хета суна дац дона, юха кхинаш, кхинаш и дона. Хила там бу хьана, цхьа суьйта там аьлла хила там бу, суна даг ца догӀуш хила там бу. Делахь дона, даг догӀу суна и ас цигахь и нах кхера ца балийта, нахана юкъахь барт гал ца балийта, нах нийса дона. Ну, ас динарг хӀун дара, нехан дона, тхо-м кхоьруш ма дацара и дона. Летар дош дара, кхин чӀогӀа ийманаш чӀагӀделла, кхин чӀогӀа дона. ШайтӀано кхин дардина, дарделла дош агӀо яра. Делахь дона, адаман гайтархьама и сурт. Адаман гайтархьама, вай юкъахь декъаделла дац, вай цхьаъ ду аьлла, ша дерг уьш хьакхайкхарца ца дац дона. Вай цхьа команда ю аьлла хьакхайкхархьама, иштта метта дӀадоладелла аьлла хета суна дац. Рамзан Ахмадович, 96-чу шеран гурахь хьуна иза дика дагадаа деза, Ахьмад-Хьаьжас хӀетахь шаьш бу бохуш болу командираш бу бохурш, я герз карахь йолу министерствохь берш, кхин берш, уьш берриг хьа а гулбина, вайна тӀебогӀуш бала а бу, вайна тӀебогӀуш тӀом а бу, вай оцу ваххабизман дуьхьал а дойла хӀума ца дахь. Хьалха молланашка дора цо и къамел, къоме а дора, а эццахь оцу нахе хьа а гулбина, шу нагахь санна хӀокху хӀуманна бӀаьрг хьа а биллина хӀума ца дахь, хӀара хуьлу шуна аьлчи, царах, о, со 10 эзар тӀехь хӀоттийна хир вуй, со иштта хир вуй, со иштта хир вуй бохуш, и къамелаш дира цигахь. Юха и къамел чекхдаьлчи, хьуна хӀун хета цунах аьлла аьлча, царах цхьаъ ша бохучунна тӀехь чекхвалахь, и доккха хӀума ду, делахь Далла гергахь вай цӀена хилийта, вай иштта кхайкхийна аьлла, и элира цо тӀехь. ХӀинца хьуна хетарехь, царах и цхьаъ ваьлла а чекхвелирий цигахь вала, Абуев цӀе а яьккхира? Цигахь дона, 10 чохь хиллачарах цхьаъ дона, чекхваьлларг дона. Цхьа а шеко йоцуш Абуев Салман вара. Вукхара дона, шалхонаш лелийра. ТӀаккха до конца дона, цигахь Талхадов Ильяс вара, Ӏаллавелар дона. И тӀаьхьарна гӀали чу воьдучу хенахь, ша шен бераш гӀали чохь дацахь гӀур вацара ша. Цуьнан хилла къамел дона, дословно. Дала мукъ лахь, ша гӀали чу шен бераш ара а дохур ду. Цул тӀаьхьа Масхадовс хӀу агӀор дона, цхьа гӀеххьачул чам боцуш элира цо, дац кхин, иштта ца кхоьру хьуна ша аьлла. Ильяс дӀавахара, иза вай чохь дона, хингалш дӀавахара, и дона, зелёный яра иштта, бос бош, болотный цвет, Невадахь. Дона, Дала декъал войла дона, дика кӀант вара, майра кӀант вара. Иза некъа тӀехь дона, чекхваьлларг, и чохь болчу нахах чекхваьлларг, Масхадовн ши хабар ца дуьйцуш, кхин хӀума ма дацара, дӀа ца дуьйцуш дона. Цара хӀара дона, вай дона, адам хьийзош ду, вай нах бухкуш бу дона, цхьа вай чохь лелош дерг цхьа ма доцург ду. Цара шаьш бохуш дара и дац дона, и чохь дона, уггар чӀогӀа дона, баьхкаш дона, тхан дена къамел хӀинца дийна ма бай нах дона, чохь бохалча дона. Цара дагадогӀу ду, ира цара йоӀарш хӀотта мегар ду, со дац хила. Иштта, я миши, тхан дена ямарт хиларх дона. А тхан дац и чохь дона, ворхӀанца чӀагӀо йира. Валлахь, биллахь, таллахь дона. Шен уллехь цхьаъ бен ца хилахь, ша иза дуьхьал летар ву. Ша цхьаъ бен ца хилахь, шен дегӀ, са, даьхни исне хуур дац ша аьлла. Иза цхьа а гӀазкхийн территори тӀехь вац, цхьа а агӀо бац, делахь дона, вай дона, гӀазкхашций, кхечаьрций, вай дона, хьабаьхкина дона, связь баьхкина, хьалаьцна байара, вуьш англичанаш байара, вуьш байара, вуьш тхара и ма леладайта бора. Вай дуьнен чохь дона, аша вайх дона, логово бандитов еш яр ма яйта бора, дона, цо гина. Цундела дона, иза тӀехь дона, дӀадолалара, ша дерриге галдалара дона. Цхьа Салман висар, Дала гӀазот къобал дойла, Дала декъала войла. Иза майра кӀант вара, яхь йолуш кӀант вара, доьналла долуш кӀант вара, турпал кӀант вара дона. ТӀаккха иза дона, майра а волуш, турпал а волуш дона, декъала хилар дона, цхьана де пусар ца деш дона, иштта дона, дика накъост вара дона. И хӀинца хӀокху Гуьмсехь, и ваххабисташ, и террористаш ша берш цхьана гона юккъе а боьхкина, уьш хӀаллакбина чекхбаха бохку аьлла, и хетачу хенахь, юха оцу меттиге Масхадовс цхьацца орцах бахкийтина дела, пайхамар дан хӀинца Ӏад битахьара, кхетар барий, хӀара аьлла хӀума дира. И сацам барехь шен лаамехь вара аьлла хета хьуна Масхадов, я цхьаммо иштта ала олуш, я цхьамма лелавора те, иза хӀун аьлла хета хьуна аса? Хьуна дагадогӀуш хӀуманаш ду уьш дерриге? Масхадов шен амалехь, шен дона дош долуш цкъа а хилла вацара. Иза дона, цхьана тӀе ваханчуьнга дона, цуьнан хӀун дара галдаьлларг дона. Шен накъосташ хӀокхуьнга цхьаъ дийцара цо, хӀокхуьнга цхьаъ дийцара цо, хӀокхуьнга цхьаъ дийцара цо дона. ХӀинца суна дона, цхьана буьйсанна дӀакхайкхира тхо дона. Собаре цара дас шайца дона, цаьрца Абуев Салманца, Дела войла, Авдурханов Ахьмадца дона. Басаев Шамил вецавийча пачхьалкх хир яц аьлла. Юха дона, цо хӀун до, хохкий дӀа а воьдий, дона, ша цӀа а воьдий, юха хьан кхойкху цига хьан отметить деза вай дона. Юха цо задание лелийра цо дона, кхечарна дона, дагадогӀу суна дона, цӀераш яцара суна ца дац дона. Хаттаб Басаев ве аьлла, эккхийта аьлла. Юха ша и задание ларло дона, кечам байтий, юха дона, чекх юха валар ас. А цигахь иза дона, иза Масада уллехь дона, дика чӀогӀа яхь йолуш бераш дара, хӀинца дийний, ша а ву дийна цигахь дона. ТӀаккха цара дона, иза Масхадов цаьрга массара а дона, чекхбахийта уьш дона, хӀинца хӀаллакбайта уьш дона. Кхуза цо дӀа ма ваьккхина уьш дона, уьш дона, уже кхерабелла бахьийна бу, дан хӀума дац. Уьш хьуна дуьхьал бу, цуьнан охранехь болу бераш бохуш доллушехь дона, цо юха дона, цхьа Абдулмалике, Абдурахмане, цхьа Маликарг цаьрга ладоьгӀна дона, цо цигахь иш сацийра дац. Цигахь ша берш действительно дона, цигахь, жима Асланбек, воккха Асланбек, тӀаккха, ша берриге дона, ара а бойла дона, вроде Басаев болу сторона, уьш тӀе ара а бойла, цхьа лечча бара, хӀунда аьлча уьш Басаевна подчинение бацара уьш, Масхадов подчинение бацара уьш, Абу Абдурахман подчинение бацара, и церан эмир вара, цо фатва делларг цара вуьйш вара дона. Тхан да дона, оьккхуьйтучу хенахь, дона, дуьххьара взрывечу хенахь, цигахь и фатва делларг Абдурахман вара, и чохь хилларш Дала ма цхьа дийне вац, уьш ша берриге дона, вай юкъа а долуш дона, байа а байина дац дона. И чохь Абдурахман фатва долуш, и чохь хилларш дона. Ша берриш байина бу дац хила, масалан, хи хаьа информация хила дона. Цуьнца ю, иза тӀехкар ю. Иза Масхадов вен веза, Кадыров вен веза аьлла, Абдурахманас фатва делла, хӀора тӀедиллина дара, хӀокху ахь и деза, ахь и деза аьлла. И дин дуй хуучнехь, ша чуьра араваьллачохь воций хуучнехь, цо уьш кхийра а велла царах. Хьо дин, хьо бехке вийр ву, хӀара дийр ду, важа дийр ду, цара къамел ма дина цо дона. Всё, хӀинца барт хила, юха довла вай аьлла дона. Цо иштта юха бехк дац дона. ХӀунда аьлча ша дона приказ дала ваьхьаш вацара. И приказ дона ша делчи, нисса дона, цхьа хуьлу цхьа хамелеон санна дона, хийцалуш вара, цо цхьаъ дийцара, цо юха важа дийцара, цо юха важа дийцара. Кхин стаг вара и дона, личный дона, смелость ца хета суна, хотя бы дона, цо хотя и пачхьалкхаш тӀаьхьаваьлла лелла ду, тхо массо а метте олу тхан дац дона, Басаевс, Басаев, хьуна ца вайза и дона, и хӀума яц боху, иштта хир, ма баха дона, иза дона, и хилча, хьо хилча, хьо бандит ву, хан дац дона, ша поддержать хӀунда ца во аьлча, и чохь хила дуккха нах бу дона, хьо бандит ву, хьо ас поддержать ца во. А и хилча, вай юкъаметтиг нисйича, адамийн сом даккха меттиг хилча, адамийн юкъаметтиг адам дӀасадаха йиш йолуш хир ду, цундела ву ша поддержать. Ле цуьнах и цуьнах цкъа паччахь ваьлла ца ву ша, Басаев къамел радио усталас. Суна дуьхьал гина Басаев дона, норковый куьйталлин цхьа палаш йоьху. Кеча. Ӏаьржа палаш. Ӏаьржа палаш йоьху. Цхьа бачунта вина, хьан сан видири. Ю цул тӀаьхьа дайца гӀовш кеча, цо къамел деш радио усталас дона. Ша поддержать ву, ша массо а ма ахь де, цо хьуна муфтиятан гӀо ца до, хьуна яда минязан ца до дона бохуш. Цо хӀуъу ца дахь дона, ша и хилча, бо диалог я. Кхечаьрца адаман дона, дӀасадаха, хьадаха паргӀато хир ю, цундела кхин яц выбор. Цундела ша поддержать, тахана поддержать вара ас. Ахьмад-Хьаьжа, цига Узбекистане деша воьдучу хенахь, чохь дукха бераш долуш, дукха боху ду, шиъ кӀант, шиъ йоӀ, боккха доьзал бара-кх шун. ТӀаккха студентана доьзал ца хилча деша, цунна харж еза, кхин еза, хала хӀума ма дай иза. ТӀаккха и Аманус, тӀаккха хьол баккхийчара и муха тӀелецира цара? Церан лаам, церан берт иштта дара я оццул и хала хӀума долуш я ван, ван, цигахь ялх шарахь дара цигахь деша дезарг, ну, иза хьалхе а велира ван. Со жима вара, деша воьдучу хенахь дона. ТӀаккха со дага ца догӀу дона, иза хир хилла хӀумаш дона. Со деша ваьлча хан дагайогӀу дона. ТӀаккха дона, тхан нанас дона. И доьшуш волу хан дагайогӀу суна, и хилла дара, иза, и цунах вайла дона, хьел долу хан яц и дона. Суна цхьа хӀума догӀу, тхан да доьшуш волуш. Тхан нанас дона. Тхо моццул чӀогӀа хала кхаьбна дагадогӀу суна. ТӀаккха атта зудчо дона, ловр доцуш долу хӀумаш лалуш дона. А стенца дара шу хене довлар, Рамзан? Тхан дона, тхан нанас дона, тхан хене довлар муха дара аьлча, бежан кхабар, беш лелаяр. ТӀаккха тхан ненан йиша дона, ю дона, Гермачка дона. Вот цуьнца йина дона. йохк-эцар дона, и цуьнца дона, тхан дайшица иштта вовшахкхетий дона, ша ца яхархьама, тхан ненашица ца хетархьама дона, иштта оьдий цаьрца иштта сом даккха агӀо елларца, тӀаккха тхан дас посылка яийтий дона, иштта хӀуманца дона, хене долуш дара, тхан хене дона, чӀогӀа дона, хала дона, хала ала мегар ду дона, хан яра-кх и дона. Тхан даим уьш дона. Тхуна хала ца хилла, тхуна хала дуьйцу ца хаьа, хилла, тхуна хала хилла, тхуна хала дуьйцу ца хаьа тхан нанас дона. Цо тхан уьш дона. Кхоъ, биъ, пхиъ, етт хилар. ТӀаккха дуккха котам, тӀаккха уьстагӀ хилар дона. Тхо тоьлла яа йора тхуна, тӀе йоха йора тхуна. ТӀаккха и моццал хала ду, хӀинца тӀехь. Муха къахьегна? Муха къахьегна хӀинца? Айхьа къахьегна доьзал кхаба безаш хилча, иза тӀаккха хене баккха безаш хилча, ахьа хӀун дан деза аьлча, цкъа цхьана ден дагара ца хоуьйтуш, цхьана дас гӀо ца деш. Цхьана дас гӀо ца деш дона, тхан нанас дона, Дела реза хуьлда цунна дона, тӀаккха хӀора кӀантана шен нана, да дона, дукха дезар ду, делахь дона, тхан нанас дона, тхо цхьана деха дона, хьега ца хьоьгуьйтуш дона. И тхан дега деша а доьшуьйтуш. ТӀаккха тхан дас ша деш ваьлла, каникулаш цӀа веанча, договор ца воьдуш, стройкаш тӀе балха а воьдуш, сом доккхуш, иштта хьарам хӀума тхоьх кхетар ца кхетуьйтуш, тӀаккха вон хӀума тхоьх дона. Далар нах кхоьруш, тӀаккха гихь йол кхоьруш, гихь ча кхоьруш, тӀаккха хьаьжкӀа хьаькхча метте дона, йода деккха тӀе веди хьаьжкӀа лахьош, тӀаккха ча хьаькхча метте ча лахьош, гуьйчу дути ча кхоьруш. БаьӀанчкахь котамаш кхобуш дона, тхан маца уле бар цхьа бохуш дона. Котам кӀорнеш долуш бан боху кхи, цаьрга шорта кӀорнеш хьа а оьций дона, уьш кхиа а до юха тхуна даа Ӏай. ТӀаккха хьерий даьтта, массо а дона, том хучу буллий дона. ТӀаккха ненош дона, Дала декъал вара доккха дона. Цо дона дуккха помидор, наьрс яйта вара тхуна дас, ша лелош волу. Иштта хуьлу цхьа вай нохчий ма-баххара. Куьйга къахьегна ахьа жималш? Ас дона. Ас дона. Со оьгӀазваханчохь олуш, ас тхан ден тӀехь мел йолу кипарчик охьайиллаш, ас охьайиллина къори дона. Тхан дона. Тхан юьртахь ву Турпал-Ӏела бохуш, Жабраилов. ЧӀогӀа кипарчик йиллар со, дукха кипарчик йиллар. А цо и муха йиллар, а цуьнан тичовка, лажовка, массо а охьайиллина дона. Массо а дона. Цуьнан расток кега, цуьнан хьалха охьайиллина, тӀеиллачхьана йолуш хилла, аса цуьнан кипарчик охьайиллина. Со цуьнан подсобник вара, тхан цӀенош дуьххьара, тӀе цӀенош дешна, со цуьнан подсобник вара дона. Ю ас. Цу дог ма эдара чӀогӀа дона. ЧӀогӀа дика даг ву цу да, хьийза бу со чӀогӀа. Аса дог эдара сан дас дона. Да, ю ас, вай, де, хье, чекхваьлла хас ма, иза аьлла ас, ю, тхан дас сон дов деш дона. Ю, дона, тхан ден тӀехь мел йолуш долу хӀуманна дӀа дона. Тхо болх байта бу. Даже беш дона. ДӀаяржо еш йолу хӀума хилчи, тӀаккха экскаватор яьллина, да мегаш долу ма, тхан дас дона, тхоьга куьйга дайта вара дона. ЦӀалаг долу сон дона. Да, Дела вара Зеламхас дона. Масса меттигаш луьйчуьра ойла йистехь. Зеламхас меттиг лаьцна цигахь дона. Да. Тхан дас вайна йохуш яц ши меттиг бен дона. Ахь йиъ лаьцна дона. Мега дӀахеца, да, ду хьанех гитар лаьцна, вукхо оццул лаьцна. И тӀаккха дона, вай дона. Ахь и лелор яц дона. Лего дӀа олур бац, олур бу ша дона. Дила олур балахь аьлла дона. Ю, а дукха хан яьлла. ТӀаккха ойла йисте ваьлчи, Зеламхас йиллина хьокху биллина лаьтташ дона. Вахьилла и лаьтташ го бина бац. ХӀинца аша хӀун дай хаза, хьуьнчу ву вай. Цуьнан дуьхьа керт, хьокхе баккхий дона. Массо а ма дай, боху, массо а ма дай, дона, керт ялийра дас. Ю, Зеламхас боху, ша иц юхкуш шпалаш ю дона, железнодорожкахь дона. Йорах, и шпалаш ян, я ца мега ша, хӀа, хӀа, дона. А, керт йийр ю аьлла, хьо шпалаш ахча дан эца воллуш ву и дас. Юххе ахча дан таг веза, и дона, керт яйта аьлла, юха тхо шу хьуьнчу вайтана. Первый дом, дом была, я бечу бомбнаш чош дона. Баш йоханира чо дона, зенахе дона. Хьан вукъ дар и лац дона, лац дона, боша. Иштта дона, меттиг лаьцна, дона, чӀогӀа дӀанисдала, чӀогӀа дӀанисдала цунна дона. Оша ва ван, салаз веттан дона. ЦӀа шозу дона, цига керта дона, гӀирс бен. Гонда керта латтош яра меттиг дона. Ошан би дона, чӀогӀа дукха бобир, ошан йоккха ма 48 соти дона. ХӀинца тахана суна нисделла аьлла, суна дагадеънача дона. И меттиг, массо а меттиг го баьккхина цӀенош дина, яс меттиг и бен яц тхан ойлахь. Иза тӀехь дона, тхан деда цӀарах маьждиг дина. Иза хенахь лаьцна меттиг, оццул чӀогӀа дона, массо а меттиг го баьккхина дина цӀенош, цхьа а тхан юьртахь. ПаргӀат меттиг яц, и меттиг бен. И цигахь дона, иза дона, дуьххьара тӀом бохург хан ю, дон балале хьалха лаьцна ю и меттиг, тахана цигахь дона, маьждиг дина дац дона. Оццул дона, хуьлуьйту тӀаккха цхьа, тхо болх бан Ӏамадора, балха дона, болх ца бича, вехар воций, вахалур воций, нахегара яхъяьккхина хӀуманна, тӀе а вахана, ахь тахана хӀокху эр ду ахь, кхана хӀокху эр ду ахь, и цуьнан дахар хир дац бохуш долу хӀума ду, иза даима дона Ӏамош дара, къахьега дезаш, ваха лаьаш волу стаг дона, иштта дона. Доьзалехь дона, чӀогӀа строгий вара. Суна схьахетарехь, хӀинца а сайх цхьа, со реза воцуш хӀума даьлча дона. Цунна гуш санна дона, кхералой дона. Кхералой дона, действительно, цо ша алара дона, шен дех ша хӀинца а кхералой дона. ХӀинца а дона, сайн дика болх хилчи, цхьа успех хилча, чекх цуьнга телефон тухур яц, оццул хан яьлча, суна дӀадер ду ма тар, даим ас цуьнга ца хоттуш ког баьккхина бац. ХӀинца цхьа хӀума хилчи дона, цхьа хӀума ца нисделчи дона, хӀинца гуш ву хьо олий, кхералой дона, хӀинца и состояние йолуш ву дона. Хотя шозза-кхузза бен цо суна тоьхна яц дона. Зе волуш дуьйна дона. ЦӀа тоьхна цо суна дона. Бедан чохь ас цкъа шозза дийцара дона. Бедан чохь дона, анаш хуьйцуш дара тхо. Юха, иштта дона. ХьадогӀуш анаш хьаладаьхна дона, бакъбарийта беш бари. И хьаоьцийна со дона, сайн кечвелла дона. Случайно тӀе нисвелла, тӀе нисвелла дона. Сайн кечвелла цхьа ван араваьлла волуш волу со, иза вахьа а кхетта дона, и юне чу а кхетта, тӀе шайга цӀум кхетта суна. Вай ма балех дойла хӀара байнча, элира ас дона. Хьажа, хьажа дона, балех дойла хьуна байнча. Дера дойла хьуна, цу тӀехь хилларг, элира ас дона. Церан тӀо баа балех ца дойла хьуна уьш, церан кӀал деа балех ца бойла хьуна уьш, церан жижиг даа балех ца дойла хьуна. ХӀинца дона, баьлла. Хьо йо, мера хьуьга, цу суна тӀе а ластий. Ай, тӀе а ластий, ши цуьнан ког шершик. Ай, ас цуьнан ког шершик дона. Ас тӀекхетта саций вахьа ца кхетира. Ша дийца ма юна, лергула тӀе а тоьхна суна дона. ТӀе цуьнан ца хоттуш дуккха хьо айнера, боккха тӀехь аьллера ас дона. Ваша, дуьххьара понимаю, оьгӀазвахана веа бац. Шозза, хьо сацийна вахьа ца тӀе а туьйра суна бац. Яза мел хьог бац дона. Ю, ате ца дели суна дац дона. Да, да, да. Иштта шозза дона. Бен тоьхна дац суна дац дона. Баддиш дона. ТӀаккха всё равно дона. Цуьнан юкъа ласта дистанция ю дона. Со ларийта вара со дона, доьзалехь дона. Рамзан Ахматович, Ахьмад-Хьаьжа, июнь баттахь вайна дагадогӀуш ду иза, указ делира Путина и дӀахӀоттош. Юха цул тӀаьхьа иттех дийнахьа оцу аппаратехь болчара саботаж лелош, и главы администрацеш Наурский бахана, хӀинца тахана вай хьайиллина йолу Наурский районе бахана, цига Кошман валийна, совещание йо аьлла, план Путине дехар дина, кхечун дина, указ отменить дар бохуш, и цхьа палбар цара лелош. ХӀетте ша оцу администраци цхьа подвал чохь столовой йолуш меттиг яра, эцу чохь йо представить веш. Цо элира-кх иштта, ша хӀинццалц аша лелийначун, иштта и могуьйту шуна, аша кхидӀа хаза болх бичхьана, кхин а дичхьана аьлла. Оццул дуьхьал бойла уьш болуш, я Путине кехат яздеш, указ отменить де, кхидӀа бохуш. Ахьа и муха тӀелецира, оццул цхьа мостагӀий хилла, ма-дарра дерг дийца деза вай, дуьхьал бойла бала, цо уьш цхьа, и нохчийн маттахь аьлча, къинтӀера а ваьлла, уьш Ӏадда а битина, балхахь а битина, цул тӀаьхьа масийтта шерашкахь белхаш бира цара, цхьацца берш ма-дарра дерг вай дийча хӀинца а бу. ТӀаккха ахьа и муха тӀелецира? Цунна дона, Ахьмад-Хьаьжин дахар муха, ша дахар дона, балха вале дона, даиман волчу хенахь, цунна дахар дона, шен дуьхьа хӀумаш доьхуш ма вацара дона, шен дона, личный, да. Цуьнан хӀун дара, даим тхоьга олург дона, цо тхо муха Ӏамийна. Личный дона, оскорбительный дона, дош долу хӀума ца хилча, хьан важа долу хӀуманна битта дезаш ду дона. Честь задевать деш доцуш долу хӀума дона, тӀаккха важа дерг дона, ша дерриге дона. Цуьнан дона, Делан дуьхьа аьлча, къинтӀера вала везаш ву олий дона, дуьйцуш дара дона, цигахь дона. Суна дика дага йо зама дона. Цигахь нохчий бу аьлла болуш болчу наха тхуна Ахьмад ца веза, Кадыров, тхуна гӀазкхи веза, тхуна Кошман веза аьлла. И аларо цара шайн мах хадош бара. ТӀаккха тхан цара оьгӀаз ца вахара дац дона. ТӀаккха шайн мах хадо цара. Кхин шайн мах боцу дела цара и къамел до цара, тӀаккха ша царна хӀун аьлла оьгӀаз гӀур ву дона. Шайн мах цара шаьш хадийна. Нохчочо и тайпа муха эр ду? Тхан мехкан да, тхан къоман мехкан да тхуна гӀазкхи веза. Кошман веза тхуна. Ӏелам стаг ца веза тхуна. Тхуна Ӏелам деш, нохчийн бух болуш стаг ца веза тхуна аьлчи, Любой регион дӀавахча тхьо шай, цара шай большинство наций йолчу цара шайниг веза ма дай хир сан. Нохчий бу бохуча тхуна и ца веза, тхуна кошма вита аьлла, кехат язда ара болу цигахь. Ю цигахь дон, шаьйда дон, дуьхьа дон, Джамалдай шаьйда дон, эс юкъа дон, уьш царна болх бан ала вера, нийса дац аша дийриг дон. Юьртдайша, ю Ахьмад-Хьаьжин ю поддержать веш, Джамалдай угги хьалха ара ваьлча цхьа дага волу дац дон. Ара бу вера, дац цо дон, цаьрга дон. Ах, дон, ну, уьш, цо дон, вай къоман дуьхьа ша тӀелаьцна долуш долу Дела дон, дуккха хӀуманна къурд бора цо дон, Дела дуьхьа дон, цо муха дуссар дон, аьлча пайхамар Дела салам-маршалла заманахь, пайхамар мел хала хилла, цо муха дора олий. Иштта тӀетуьйдий дон, шен паргӀато вер дагарна, итт дӀатуьйдий дон, цо дон, иштта. ТӀаккха Дела дуьхьа гечдой вай къоман дуьхьа дон, олий, иштта гечдора цо мел хала далахь шена, мел ирча хӀума даьллехь дон, ма боху честь, достоинство задевать деш ца хилчахьана хӀума дон. ТӀекхочуш, хьан 35 шо кхочу хан ю вайна. ТӀаккха тахана Нохчийчохь долу хьал, Дала мукъ лахь, Ахьмад-Хьаьжас арабаьккхина некъ а дӀакхехьа хьуна Дала ницкъ балар бахьанехь, тӀаккха хьуна цо гулдина долу, цо цхьаъ дина долу нохчийн къам а кхин тӀе а церан барт бахар бахьанехь, хьо Дала аьттонаш беш, нохчийн къоман оьшург дан а луш хьан вогӀуш ву. КхидӀа, кхане, ламе, шо даьлча, ши шо даьлча, хӀун Ӏалашо ю хьайна хьалха хӀиттош? ХӀун дийр дара аьлла? Некъаш ахь дина, больницаш ахь йина, ишколаш ахь йина, хи а далийна, газ а ялийна, тӀаккха стадионаш яхкина, спортивный школаш яхкина. Вай махкахь уггар коьртаниг хӀун ду аьлча, иза суна хеташ дерг Ахьмад-Хьаьжас бу некъ. Тахана цуьнан 60 шо кхочуш Нохчийчохь, кхечу пачхьалкхашкахь, регионашкахь билгалдоккхуш ду-кх дон. Иза нохчийн къоман кӀант хилла ца Ӏаш, мехкан дон, Россин пачхьалкхан, массо а бусалба нехан, дуьнен чу белла волуш волу бусалбачу нехан юьхь хилла, цу юьхь ларйина аьлла дон, Кувайтехь, вукхахь, даккха шеш хилла конференцеш дон, научный дон, белхашций дон, доказать до-кх цара, вай дийца ца дезаш, вайх дуьйцу-кх дон. Кхеча дон. Хьалха вай дийца дийцира-кх массо а ма дон. ТӀаккха тахана иза дийцар бахьана, тахана вай дон, цо бора некъ нийса хилар, вай цуьнан накъосташ, цуьнан командано. ХӀинца тахана Наурский район дӀайоьллуш ду-кх вай дон, лекха дӀайиллича вай дон. Цигахь гойтуш дон ролик ю. Ну, передача со йина дон. Хазина яра, Дела реза хуьлда дон, йина дон. Чан дон, соцун хьажа цу Ӏаламатца дон, телефон чу хьажа аьлла дон. ТӀаккха и хьовш чохь соьцина дон, тӀаккха Таджикистанера нах бу соь хьовш дон, тӀаккха Арсанаков Абубакар ву чохь, кхин дон, Даудов, Таймасханов, тхо хьовш ду цуьнга. Ас боху цаьрга, тӀаккха Рамзанна Дела реза хуьлда, спасибо Рамзан Ахматовичу бохуш, гӀазкхий бу, учительница ю. Массо а станицашкара ярташкара. Массо а бу. Ас боху, ас Абубакаре боху ас. ТӀаккха сайца болчу таджикаш ас боху, хьо санна паскалехь. Я динарг массо а вай накъост ву и динарг. Массо а накъост. ТӀаккха халкъ ду и динарг. ХӀинца массара а дона, хӀинца спасибо, тахана со цига дона, и дӀайоьллучарна хӀунда ца вахана. ХӀинца и дӀа а тахана, хӀинца уггар кӀезиг дакъа лаьцна суна со хета цигахь, Наурехь. Уггар кӀезиг дакъа лаьцна баккъал боху хӀинца, хили цхьа, ши хабар дагахь цхьаъ дерг, багахь цхьаъ дерг виш дона, хили цхьа, Мухьаммад умтах вац дона, аьлла дона, Дала лардойла вай цунах дона. ТӀаккха цу умтах ца хьо ялсамане гӀур вац дона. ТӀаккха хӀинца цига дӀавахча со дона. И цхьа дуьйцу хабарш дона. Спасибо, баркалла, Дела реза хила хьуна бохуш, алийта хӀуъу дан мегар ду хи де. Адамийн самукъадалар, делахь уггар кӀезиг дакъа лаьцна со цигахь. Массо а дона, сов дакъа лаьцна, массо а и ара а ваьлла цигахь, некъ цӀанбеш, белхаш беш дона, белхех а баьхкина, цхьа а Ӏедал балахь а боцуш, цхьа а боцуш, вай хьан дуьйр аьлча баьхкина дуккха нах бу цигахь дона. ТӀаккха хӀора дийнахь къахьегна цигахь Исаев Ӏелас. Самый беспроблемный штаб ас кхоьллина йолуш йолу дона, беспроблемный йолуш, шен срок шен аьллачу хенахь кхочушйина Исаев Ӏелас. Иза Исаев Ӏелина баркалла, Дела реза хила ала ваха лаьаш? Ас боху, до последнего со цига гӀур ву бохуш, гӀоте ма гӀоте, нана ца вуьйцу дона. Юха дона. Эр ду ас Ӏелина дона аьлла. Ӏелас сайга тахана СМС-ка аьлча, ответ ца дина ас тахана, телефон чу аьлча, бер хеза, эккхача кхана вистхир ву сан аьлла дона. ХӀунда аьлча цо дона, юьхькӀам бина суна, цо массо а меттахь болх байтина, иштта хӀора ма юьхькӀам бина. Дуккха шайн ахчанаш духкуш, дуккха шайн белхалой ара а баьхна, массо а белхалочо дона, къахьегна ас дона. Цо хӀун гойту? Ахьмад-Хьаьжин накъостий, цуьнан команда верг дегӀаций, саций, даьхниций дона, доьзалций, хӀокху некъан накъост ву аьлла гойту цо дона. Цундела дона вай тахана цуьнан 300 шо кхочучу хенахь, цо боьрна некъ чекхбаьлла ала майра дона дахьар ду-кх вай, хӀунда аьлча халкъо зуламда гучуваьлча, зуламда вахана олу. Дас шен кӀанте хьан хӀокху некъан хьо дуьхьал хилчи, хьо динан мостагӀа ву, хьо къоман мостагӀа ву олу шен кӀанте. ТӀаккха вай толам баьккхина. Вай Нохчийчохь единственный регион, единственный меттиг, халкъ ала мегар ду дуьнен чохь международный терроризм тоьлла. Терроризм дона эша а йина, тола а тоьлла къам ду аьлла, дӀаала майра дахьар ду-кх вай дона. Ахьмад-Хьаьжа хӀун бара, вай тӀом сацор бац, вай тӀом чекхбоккхур бу. Бахьанаш а дӀадохур ду. Бахьанаш дона. Цундела вай тахана цо муха болийна бара некъ, культура, образование, спорт, медицина, массо а цхьаьна долийнера цо дона. ХӀинца хьалоцур вай футбольный команда. Дукха наха: «О, футбольный команда бурхна тӀехь доцург кхин дан хӀума доцуш ду вай. Вайнах ансамбль хелха ца дича кхин дан хӀума доцуш, дӀабоьдуш тӀом болуш». А вайгара дечиг-пондар истори ю-кх вай дона. Церан дечиг-пондар мел бега халкъ дехар ду, и къарделла дац, цуьнгара вай толам ца баьккхина бохуш. А цундела вайнах хала гӀорш хилча нахана дона, вайнах дона Нальчикехь сайна тӀе аьлча нах боьлхуш, Москвахь и сайна тӀе аьлча нах боьлхуш. Ахьмад-Хьаьжина хаьара дона. Цунна шена дона, дуьненахь чохь долуш долу хӀума шена довзийна дела, цо дона цхьа тера болийна некъ бара кхара. Вай Дала мукъ лахь дона, цо болийна болуш болу некъ, валлахӀи дона, цо хӀун дийр дара те аьлла бен, цхьа хӀума доцуш. ТӀаккха нийсаниг муьлханиг хир дара те, массо а заманахь дона, уггар нийса зама, пайхамар зама, Делан салам-маршалла дона. И заманахь долуш долу, доста долуш, Ӏеламчу нахе, хьекъал долчу нахе, баккхийчу нахе дага а долуш, цуьнан накъосташка дона. Цара цунна тӀе тиллинехь, дага а долуш дона. Вай хьабохьуш болу некъ тахана, цуьнан 300 шо кхочучу хенахь тахана, со теш ву дона, Россин куьйгалхоша цунах дош эр ду, тӀаккха кхечу къаьмнашка болчара цунах дош эр ду, олуш ду. ТӀаккха дона, хӀунда эр ду цунах дош? Иза нохчийн къам, нохчийн махкахь долу хьал, иза къоман юкъахь болуш болу сингаттам, бала, лазам дӀабаьккхинарг, и нийса бовзийтинарг, и дӀаала ваьхьарг и волу дела. Шен халкъан бакъо цо майра къовса а къовсина дела, шен халкъан бакъо цо майра ларйина дела. Цундела цунна тӀаьхьахӀиттина болчу нахана халкъана хьалха, дуьненна хьалха эхь ца хеташ дона. Со ву Ахьмад-Хьаьжин накъост. Со ву Ахьмад-Хьаьжин некъан накъост. ДӀаала эхь ца хета, майра лата а лета дона. Тахана хьалоцур вай хьуьнчахь дона, тахана тӀом бен хьалабахана, тахана кӀентий бу вай. Делан дин, дона, пайхамар дона, суннат, Делан салам-маршалла, ойла яйна, Ахьмад-Хьаьжа нийса бовзийтар бахьана долуш, кхера а ца кхоьруш, хьала а бевлла тӀом бо цара. ГӀали чохь хили, къовсуш, Нургалиев шен дешахь элира, цхьа кхета ца кхетта бу, цо аьллачун дона, и чуьйчу кхо группа, ша-ша хьалхавалийта, ша-ша хьалхавалийта, ахь собар де дона аьлча, и чуьйчу хан, и сурт, муха сурт дара хьуна цигахь аьлча, тӀеваха цхьа а удобство яц цигахь, и план яьккхина совар цигахь, парламентехь. Чохь вай председатель парламента ву цигахь. Цуьнца накъостий бу, баьхкина хьеший бу. Ву болчеран гӀадукъа йиккхина минаш ю. Эккха ма иккхина хьо чу ваьлчий, эккха ма иккхина хьо лийр волуш ву. Хьажахь тӀаккха. Делан дин дезаш ца хилча, Делан дин девзаш ца хилча, Делан динций дона майралла сов яьлча гӀур ву и чу дона. Со гӀур ву, хьо ма хӀунда вуьйцу и чу боху цара. ХӀан, хьо вахь со ца бохуш, ца бохуш. Цундела уьш иштта майра а болу дела, уьш Делан дуьхьа бахана а болу, цхьа а хӀума ца хуьлуш дона. И боьхамаш яйа а яйина, чуьра ара а бовлира. Цо хӀун гойту, тахана йовха хилчий вай строитель балха воьду-кх вай. Пужикха белла зударий. Дийнахь, буса гӀала цӀанъеш ма бу вай бехкеш гӀала. Цо хӀун гойту уьш цара дона? ХӀара мохк безар марзо ю цаьрга дона. ХӀунда аьлча 10 шо ду ша нуй хьокхуш болх беш, 10 шо ду ша нуй хьокхуш болх беш. Аьлла зудчо гича и зуда-м лаха а леха дона. И ю-кх герой. 10 шарахь шен гӀала цӀанйина-кх цо даза. Латтийна-кх цо дона. Цо дона, нах ара а бовлий дешнах, вай дешнах луьйкх вай дона. Массо а дона, со луьй дешнахана. Хьалацахь дона. Дешнах улле бовла баьхьаш боцчу хенахь, шен районан къедахочо Ахьмада. Доьналлица, хӀинца бакъонца дош олуш. Къонах ву. Хьалоцур вай Наури Ризван. Дош олуш. Амма дуккха иштта дона, шен хӀокху некъа тӀехь деш дош олуш Ахьмад-Хьаьжин улле дешнарг ца ваьхьчера. ДӀабаханарш бу, молланаш бу. Молланаш дӀабаханарш бу дона. Дош олуш вай луьйху царна хила. А кхин хӀума кӀел диллина доцуш вай лер сих ма дой вай хилас. Делахь дона, и тайпа яхь йолуш дешна нах. Дала декъал бойла дона, дӀакхелхинарш. Вай тахана дона, лоьраш, пожарникаш, хьала любой хьаваьккхича стаг дона, ши идея йолуш къахьоьгуш ву-кх дона кхидӀа. ХӀан, со йол хьакха ца вогӀу со дона, со цӀе дӀаеъча ваьлла ца олу-кх цхьаммо. Ле со дона латта Ӏахка ца вогӀу со дона, лор ву сан ца олу цо кхидӀа. ХӀара латта Ӏохкур ду ас, лоьрал лелор ду ас, хи дӀа а къовлур ду ас, хи дӀа а хевшар ду ас дона, вай къоман оьшуш делахь. И бу-кх Ахьмад-Хьаьжин, и бу-кх толам. Суна хетарехь. Цундела дона, вай и ларбеш, вай гӀаланаш хазъеш. Ас хӀоттийна пхи шо ду, и пхи шо цхьа шо дӀадаьлла хӀинца вайна. ХӀинца и диъ шо дона, хӀара шо даьлча цхьа шо дӀадовла, диъ шо ду вайна дона. Да, ма дона. Вай гӀала кхин иттаза, бӀозза хаза хир ю. Вай ярташ кхин бӀозза хаза хир ю. Вай школаш кхин тоьлла хир ю, вай детский садаш кхин тоьлла хир ю, вай культурный объекташ кхин тоьлла хир ю, спортивный объекташ кхин тоьлла хир ю. Дала мукъ лахь дона, вай сельское хозяйство дахана дона, шортта дона, рицкъ даккха меттиг хир ю, вай промышленность кога меттиг хӀуттур ю. Дала мукъ лахь вайна юкъахь дона, ши хабар дуьйцуш болу нах, вай Деле доьхур ду, цаьрга дехар дийр ду. Вай дехар ма-дарра дона тахана. 100 шо хьалха чӀир шуьтуш нах. И бу-кх Ахьмад-Хьаьжин некъ дона. Иштта дона вай дона. Дехар дийр ду, кхеташ воцург кхетор ву. Вай массо а агӀор дона некъ лохур бу, хӀун Ӏедалца тахана дона, миччахьа дӀаваха ваьхьар ву, миччахьа дона чекхвалур ву, дахар адамийн талур ду. Тахана болуш болу накъостий, иштта бу-кх вай массо а агӀор берш дона. КӀадвелларг, шайтӀано Ӏехийнарг, соьмано Ӏехийнарг вай юкъара дона дӀа а воккху, тӀаккха ца воккху атта. Хала долуш дӀа а воккху дона, некъ гал ца балийта, некъ гал балийта йиш яц. Цундела вай Дала мукъ лахь дона, иштта некъа тӀехь дона. Ша верг цхьатера дона. ХӀинца микрорайонехь шайтӀанаш дона ду аьлла хаа делчи, вай министр внутренних дел, цуьнан кхо кӀант вара цигахь вена. Цуьнан кхо кӀант. Хьажа, ша вуьйцу операци йолчу веана, цхьа хьан дона, со герой ву бохуш вац, со чӀогӀа кӀант ву бохуш вац, шен кхуьй кӀант волчу хьан веана а цига дас. И бу-кх толам. Муьлхачу пачхьалкхехь вогӀур ву, муьлхачу регионехь вогӀур ву ала, министр, генерал-лейтенант, шен ши кӀант МВД-хь ву цуьнан, кхоалгӀаниг зим ву цуьнан дона. Вай и зимниг тӀехь дона, хьан валуш буьйсанна дона, шиъ даьлчи. Глава республики гӀур вац цхьана. Кхо даьлчи цигахь ву. ДӀабоьдуш, ечу гранатомёташ йолуш, дӀабоьдуш тӀом болуш. Кхечахьа дона, ши кӀант валуш, кхечу метте цхьа нисделчи дона, хьуьнчу хьалуьйчи, цхьаъ муне цӀахь вита аьлча. Ненаш муха кхаа дона. ТӀаккха цӀехь вита. И бу-кх Ахьмад-Хьаьжин некъ дона, тахана цхьа а шена кӀелхьарваккха гӀерташ вац. Оха некъа тӀехь дона, дӀагайта а лаьаш, дӀа а гойтуш, къа а хьоьгуш дона. И дара-кх Ахьмад-Хьаьжас бохург, цхьаъ хила деза вай бохург. А иштта накъостий хилчи, халкъ тӀехь хӀутту. Да, леладича ца дуьйцуш, цхьа а ма ца хуьлий, шен ден-ненан дуьхьал волий хуьлу доьзалхо дона. Ши ваша вовшах вист ца хуьлуш хуьлу. Иза дуьненан хӀумаш ду-кх уьш дона. Да. Цхьа реза воцу стаг вара аьлла дона. Интернетца цхьамма яздинера аьлча, вай 1 миллион сов ма ву вай хила. Иза 1 миллион сов 1 процент бац интернет чохь. Нохчий хьалоцур вай хила. Яздинчул хила. Иза уже дона, иза цхьа хӀума дац. Цхьамма ши галдер яздина, и стагана шен яхь хетар дона. Цхьа зама яьлча, делахь ша яздина хара. Делахь шех тешаш вац хьуна яздеш верг. Ша бакъ хеташ вац хьуна яздеш верг. Ша цхьа шайтӀано яздеш верг, Дала ма кхана хетар ма вай, ас хетар, ца хетар, хетар ву ас дона. Цундела дона, кхин ас дика хӀумаш дийр ду баьхча, кхин чӀогӀа хӀумаш дийр ду баьхча, дона, лес ас ду аьлча иза. Суна яхь хета, хӀунда аьлча ас деш дац, дона, деш дерг вай халкъ ду, вай накъостий бу. ТӀаккха цхьа дӀаала дезаш хуьлий, ас дӀа олу кӀерас хила, со дона, цхьа рупор юкъа ас хила, ас дӀа олу кӀерас хила, ца чекхдоккху иза дона. Ле Рамзан скромный чу деш бохуш дац, ас и дона, ле иштта бохуш дац, ас дона, ас сайн дагахь дерг ду-кх ас сайн накъосташна хойжана Ӏаш шена хуьлуш долу къамел ду-кх ас дуьйцуш дерг дона. Цундела Хьуна и суна, со дика вайр дац, вайшимма догӀун хила, ахь иштта дан деза, вуьшта деза аьлча догӀун, телевизор чу ала деза аьлча, аса хьоьга дукха журналист ца бахира, сан, суна вадина журналист беш бац вай болх. Ас рекламан, пиаран деш дац. Вайшимма догӀун. Маца пачхьалкхе журналист бу хьабаьхка гӀерташ догӀун, тахана боху ас. Хьуна суна мел чӀогӀа камера еза, ца еза хьан, ахь со передача вола бохуш мел хьийзина хьан. Эх, догӀун, тахана догӀун. Кхин сов хӀумаш вай дийр ду баьхча. И нийса дац, делахь догӀун, вай догӀун, приумножать дийр ду-кх вай догӀун, совершенствовать дийр ду-кх вай, тайир ю-кх вай, хазийр ю-кх вай, Дала мукъ лахь. Динан Ӏалашдайта, Ӏилма Ӏамадайтар ду вай догӀун, дешна нахе болх бойтар бу вай, къахьоьгуьйтур ду вай, Дала мукъ лахь догӀун, оьзда яхь йолуш, доьналла а долуш, дуьнен чохь масалалле хӀотто йиш йолуш къам ду-кх нохчо, хир ду-кх, Дала мукъ лахь, иштта ду-кх со догӀу, Дала мукъ лахь. Абдул-Ахьмадович, тахана кӀезиг балахь а, я хьуьнах бахана, я цхьана кепара тилла, я тилийна, оцу тайпана цхьацца кегий нах бу. Цаьрга, церан гергарчаьрга, дайшка-наношка цаьрга хӀун эр дара ахь? Кхета а кхетта, доккха зулам даза а волуш волчу стагана тахана цӀа верзаш, цӀа вирза меттиг, верза некъ буй иштта стагана? Вай даим дуьйцуш ду-кх догӀун, вайн битина некъ бу-кх догӀун, вай первый президент догӀун. Адам барте кхайкхар догӀун. Тахана шица Ӏаллойла догӀун. Авдурханов вар бу-кх догӀун, хьуьн чохь Заурбек, ИбрахӀим бохуш, кхо ваша ву-кх догӀун. Церан Ахьмад боху догӀун. Вала веда хьуьн чохь догӀун. Иза шаьш Басаев вар вийна ву догӀун. Ах, аса хьуьн чохь ваша телефон тӀе къамел динера, аса догӀун. Вай шу ховшахкхетар ву ша, аьлла, цуьнца къамел дина, ма хи Басаев вар вийна. ТӀаккха цуьнан дас къамел дира аьлла. Селхана томар ду-кх ас, селхана. Хьаларойлахь дина бахара цо къамел, маьждигехь къамел дина цуьнан дас догӀун. Ши цхьа кӀант вала велла цуьнан хьуьнан чохь, ша верриге ша дӀавахана Казахстанехь, дӀавахана 6-7 шо даьккхина, цу хан яьккхина маца догӀун. Ша цӀа веача хьо балхах цецваьлла воккхавеш ву ша догӀун. Ткъа хьуьнан чохь берш цӀа бахка беза. ТӀаккха хьуьнан чохь болчара догӀун, шайн догӀун, цӀа баьхкина хӀокху некъа дӀахӀитта беза, хьан нийса некъ бу догӀун, Рамзан Дела реза хила аьлла догӀун, къамел дина аьлла догӀун. Вай цхьана а деца догӀун, ваша хьуьнан чохь вара аьлла, стаг араваьккхина а вац, даха хьалха хӀуъа дийцахь догӀун. ТӀаккха дас догӀун, кӀант хьуьнан чохь вара аьлла догӀун, мостагӀа лелийна дац. Вай бохург догӀун. Хьуьнан чохь болчаьрга, хьуьнан чу баха гӀерташ болчаьрга вай бохург догӀун, кхета бохург ду вай дас. Бакъо езахь, бакъо лаха, интернет чохь ма лаха. ХӀокху чохь хӀуъа язйо. Язъеш мила ву ца хаьа хьуна. Хьуна и спецслужбел вуй ца хаьа. Хьуна и догӀун, христиан ву ца хаьа, буддист ву ца хаьа хьуна, мила ву ца хаьа хьуна хир дац. ХӀокху тӀехь догӀун, яздинера аьлла. Ле хӀокху тӀехь долуш долу хӀуманна догӀун, нийса перевод йоцуш йолу хӀуманна тӀехь къамел динера алий, вай хӀун боху цуьнга? Галвала сих ма ло. Галваьлларг кхетча цӀа вола боху вай догӀун. Галваьлларг цӀа вола, цӀа веача вай Дала мукъ лахь догӀун. Вай далуш алхемарца накъосталла дийр ду. Вай цуьнан накъосталла дан дина, эзарнашкахь вай кӀелхьарбаьхна нах, уьш тахана вай цуьнан вай накъосталла дӀахӀиттина бу. Цаьрга вай бохург, цкъа а дуьйла, шайн да-нана кхаба, йиша-ваша кхаба, и ду шуна гӀазот боху вай цаьрга догӀун. Тахана догӀун. Ас хӀинца а боху, тӀаккха а боху. Бусалба динехь иза нахана рисовать да хуур доцуш долу хӀума дина-кх вай догӀун. Боху и вай динах кхечу чӀагӀ болу Ӏеламчу нах. Дикачу наха, бусалба дин лелош болчу наха боху и догӀун. Вай ца боху и догӀун. Вайна Дала дайтинарг битина дац догӀун. Вай цхьа а ма Дала дайтинарг битина дац догӀун. Цаьрга цкъа а дуьйла шайн дахар таде боху вай догӀун. Хьуьнан чу боьдуш болчу муха хуьлу? Ахь хӀун еш аьлча, сан хьуна аьлла перевод деш ша. Хьаьнга ладоьгӀу, цхьа хьанна хила доьгӀу ша. ХӀинца ШуӀайпин хьехамаш бу аьлла, ШуӀайпа ша бина болу хьехамаш опровергнуть ма бина, ша нийса бина бац уьш. Галваьлла ша аьлла, тӀаккха хӀинца ШуӀайпин хьехамаш хӀинца а догӀун, наха ладоьгӀуш, хьуьнан чу баха гӀерташ бу. Хьуьнан чу воьдуш волу стагана хаа деза догӀун. Ша догӀун нах байъуьйтуш вуй. Шега нах байъуьйтур буй. ТӀаккха нах байъича догӀун, нохчий ма дай вай догӀун. ТӀаккха и шена чу кхочур дуй, шен доьзална кхочур дуй, хаа деза догӀун. Сихвала ца веза галвала. Маьждиге ваха веза, Ӏеламчу наха хатта деза. Юкъадиллахь хаттар дехьа, ас боху, соьга хаттахь догӀун. Ас боху, масалан, и Умаров боху, и боьха хӀума, и мугадахка болчу агӀор, и некъ 100 процент охьаелла, 1 процент и нийса, ас и поддержать йо бусалба динехь. 100 хӀума охьа а диллина, цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ, 100 хӀума охьа а диллий, сайна со Ӏилма хууш вац, бусалба дин догӀун, со деш а вац, сайна доказать де, пайхамар хьадис, Дела салам-маршалла догӀун, бусалба динца догӀун. Со тӀехь хӀутту, 100 хӀума, ас 100 хӀума хьа а даьккхий, угги коьрта долу бусалба динехь, коьрта долуш долу хӀума хьа а даьккхий догӀун, хӀара 100 хӀума догӀун. Нагахь санна ас дина долу бусалба динехь 100 хӀуманна юкъахь цхьа хӀума нагахь санна догӀун, кхин тӀетоха хӀума далахь, тӀаккха со тӀехь хӀутту. Бусалба дин хӀун ю хаьа вайна, хӀунда аьлча вай бусалба динца кхиийна а ду, бусалба дин шен барамаш ларбеш дуьнен чу девлла а ду, бусалба дин кхидӀа лелош а ду вай. Цкъа ламаз дина а боцуш болу нах, марха кхаьбна а боцуш болчу наха хьарам-хьанал рицкъ чу даош кхиа волчу стага догӀун бусалба дин лелор дац. Цунна пайда хила йиш яц. А цундела вай хӀун боху? Вай догӀун, кхуно ша дохко-хьовр ма леладе. Ӏадде. ВаллахӀи, аьлла догӀун, боху ас, бусалба дин мостагӀа сан мостагӀа ма ву. ВаллахӀи, аьлла, Дала мукъ лахь догӀун, дуьнен чохь со, дуьнен чохь догӀун, сан сайн дахар ас, со дуьнен чохь мел веха, бусалба дин дуьхьа бен ваха, бусалба дин дуьхьа ваха, бусалба дин дуьхьа вала бен кхин мечта ма яц сан. ТӀаккха догӀун, вайша дуьйцуш долу хабарш, хабарш ду догӀун. Иза суна тахана ас деш долу къамел дан, хӀо даржехь волуш, хӀо гӀанта тӀехь волуш, массо а бусалба стагана хала ду. Массо а бусалба стагана хала ду-кх и суна къамел дан дац. Ас хӀун боху догӀун, кхечу болуш кхетар бу цуьнан дац догӀун. Цундела суна хала дац и дан, хӀунда аьлча со Делах тешаш, Делах кхоьруш волу дела. Кхидолуш долу хӀума ша дерриге а хуьлуш ду, со Делах тешаш, Делах кхоьруш ву. ДоӀийца Деле доьхуш везан дела, хьайх кхерар, хьо везар чӀагӀде ахь бен, кхин цхьа а доьхуш вац, уггар хьалха доьхуш дерг и ду дац. Цундела догӀун вай хӀун дан деза? Вай догӀун, суна ца хаьара доьзалх жоп дала. Суна и араваьлла ца хаьара, суна цуьнан, валлахӀи, хаьа. Нанна ца хууш цхьа а хила йиш яц. Тхан нанас догӀун, хӀинца со тхан нана йолчу вахана. Охьа хиъ, гӀоша хиъ, тхан нанна-м хаьа, сан бӀаьрг цӀий белчий хаьа. Со догӀун охьатаьӀначий хаьа, со самукъадаьлла хилчий хаьа. Массо а хӀума, со телефон чохь со гӀеххьачул, сан аз дай хилчий хаьа. Хьуна хӀун хилла? ХӀара ду, важа ду, 100 вопрос ло суна тхан нанас догӀун. И хӀора дӀа ма хаьа шен беран. Иза бераца бала хилча. ТӀаккха жоьпаллехь ца долу да-нана. Йиша-ваша. Тайпана тукхам верг. Вай нохчий ду, цундела догӀун. Вай нах байа арадала дац, вай нах кӀелхьарбаха арадала ду. Дешнаш ду-кх вай, Ахьмад-Хьаьжин догӀун. Иза боху вай догӀун. Кхин сов ала, тӀедаккха йиш яц, вай нах байа арадала, нах кӀелхьарбаха арадала ду. ХӀо мархин беттан дуьхьа боху вай догӀун. Беза бутт бу-кх Дала массо а догӀун. Адамийн догӀун. Къинош шайн гечдеш, совгӀат бина баийтина догӀун. Шайн доьзалш кхетабахьара. Бусалба динций, гӀиллакхций, гӀуллакхций, хьуьнчу хьоьга цӀа валаве. ЗӀамига цӀа валаве. Цхьа а цуьнан проблема яц. Вай паргӀат дахар ду, хӀо чохь догӀун. Ӏедал ду, и Ӏедал халкъан Ӏедал ду. Цхьана а ден дохка дилла дац, федеральный центрца хӀиттина марионеткаш яц. Царах догӀун дохка делла догӀун халкъан бакъонаш догӀун Ӏаддарш яц. ХӀо чохь вай конституци бу вай хетара. И конституци халкъо тӀелаьцна, и халкъ ду. И халкъ лардийр долуш, и халкъан бакъонаш лардийр долуш Ӏедал ду хӀо чохь. И Ӏедал догӀун, это Ӏедал боху ду, халкъ догӀун, хьалхара баца кечбелла нах бу-кх, Делан лайш бу-кх. Ламазций, мархийций, гӀиллакхций, гӀуллакхций, Ӏадатций болуш догӀун. ТӀаккха цара догӀун, халкъан бакъо сов яьккхина, халкъан бакъо ларйина деза хьан ма дезаш дац. Иштта тӀехь къахьоьгур дерш ду, Дала мукъ лахь, къахьоьгур ду, тӀаккха ахь сайн дош деллачуьра догӀун. Хаттар динчул догӀун. Ца чӀогӀа дехар дара догӀун. Зударш. Деш ду хӀокху дуьненахь мел долуш долу вон хӀума. Зударех доьзна ду-кх доьзал кхиабар. Ас тхо кхиабар тхан ненах, тхан нана юкъа догӀун, кхо ваша, тхан да доьшуш вара, балхахь вара. Даиманна догӀун, нанна ца хууш цхьа хӀума дуьсуш дац. Нанас шен йоӀ мичахь ю хьажара, шен кӀант мичахь ву хьажара. Цо хӀун леладо хьажара. ДегӀ лечкъа ца дара. ДегӀ лечкъа ца дара, жима волуш дуьйна дӀа и сацавайтара. ХӀара кӀант хӀара деш ву, сацайо, хӀара кхунах воккхалчу вай сацор вацара. ХӀара вайл онда хир ву, хӀара вайл чӀогӀа хир ву, тӀаккха хӀара вайн дуьхьал вер ву. Тахана хьан сацо веза. Аьлла сацавара. Делахь догӀун, нохчийн йоӀ. ГӀалин юкъахь мархин бутт бу вайна, еза хенаш ю, тӀаьхьара денош ду вайна. ВаллахӀи, дона, нохчийн йоӀ, дона, и цо шена-м зерина ца Ӏаш, бусалба нахана зе до цо. Йолаелла, дона. Муха мега и, муха могу и, цхьа а воцуш ма яц и. Шен йоӀ дӀа а хецна, дона, оцу тайпана, дона. Шен цӀий, шен цӀа, шен род юьхьар хӀоттуш муха мега? Иштта кӀант ю боху, ара а яьлла, дона, муха мега? Сацалуш хӀума дан дац. Совца бина. Маьждиг чу бахийтина, университете бахийтина, хьуьжаре бахийтина, спорткомплексе бахийтина, нийса новкъа хӀиттабе алар, дона. Дехар дара со, дона. Юха а, дона, Ахьмад-Хьаьжин, дона, некъа тӀехь къамел хьоьгуш волчун. Баркалла, Дела реза хила. Дала дуьнен чохь дика болх бойла царна, церан доьзалшна, дона. Царна безачарна, уьш безачарна, эхартахь дика болх бойла, дона. Уьш ца хилча, халкъ ца хилча, иза халкъо вай ду, бохург деш ца хилча, халкъ вай ладугӀуш ца хилча, вай цхьа а дӀа а гӀур дац, халкъ вайций ду, халкъо вай бохург деш ду, цундела, дона, кхидӀа а вай ле ца дойтуш, кхидӀа а, дона, эладитанаш Ӏадда а дитина, бертахь, ирсе цхьаъ хила дахар вай карахь ду-кх. Вай халкъо тӀеэцна Конституци, хӀокху чохь вай федеральный законаш, вай местный законаш, и законаш лардеш, хӀокху чохь, дона, халкъана хьалхара дац, мохк хазбан, кечбан, дона, дац, кечделла, дона, Ӏедал ду, и Ӏедал тахана халкъо, дона, аьрхаш тесна, дона, тӀе шед етташ, дац, деза аьлла а хета суна, тхан дац деза аьлла а хета суна, дона. О, Россин уггар баккхийчу политикех цхьаьнца интервью ечу къамел хилира сан. Цо элира, Дала шен къам, балехь долу къам кӀелхьардаккхалийча, и къам кӀелхьардаккха таг харжа а хоржий, таг вохуьйту оцу къоман тӀе аьлла. Иштта Ахьмад-Хьаьжа вайна Дала хаьржина таг хета шена аьлла. Вай къам уггар цкъа хилларг цкъа кхин къам хилла дӀагӀур дац моьттучу хенахь, вай бале лаьттачу хенахь, Дала вайна Ахьмад-Хьаьжа ваийтинера, цо вайна некъ гайтина, цо хӀара къам кӀелхьара а даьккхира. Дала цуьнан гӀазот къобалдойла, и Дала мукъалахь декъала хилла. ТӀаккха яхь йолуш кӀант хьо хилар бахьанехь, ахь цо хьалаьцна болу некъ а уггар хала денош тӀехӀиттича, и дукъ хьайна тӀе а лаьцна дӀахьуш ву. Дала мукъалахь тахана вай дахар хийца а делла, кхин тӀе ахь ма-баххара толуш дӀа а гӀур ду. Дела реза хуьлда хьуна.